daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on levele iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Kõrgkvaliteetne okay. Ragnar. Kõrgkvaliteetne Ragnar. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 298, kus me ei propageeri alkoholi joomistega suitsetamist. Keegi ei öelnud, et seal klaasis alkohol on õunamah. Tellige nanobruulist, ta toob teile ukse taha, kasti, ja annab kaasa pokaaliga. Vaata, et see nüüd saate ajal ei hakka pelliku vahet jooksma kogu aeg. Ja mul on siin äkki purgike, mis... Lokk. Liiga palju infot juba. See on see mingi Wishist ostetud pläsku. Wishist, issand jumal, kus müüks see kõige maailma kõige veidlemad asju üldse. Golden see on raastud need kredi. Seal on nagu need tutud ka vaata, mis aitavad naistel püsti kusta. Jaa. Jõulukink vaata, väga hea idee. Jõulukink, jah. Parim, aasta parim. Ära istana, mitte kunagi. Aga hea, kõne küll liigume kiirelt kommentaaride juurde, et me saaks liikuda kiirelt mängude juurde, et me saaks liikuda kiirelt edasi ja edasi ja edasi. Aasta lõpuni. Saaks kiirelt aasta lõpuni. Saaks aasta lõpuni kiirelt ära tehtud, jah. YouTube'is Henry kirjutas mitte eelmise, aga üleeelmise saate alla kommentaari, mis jõudis meie kahjuks liiga hilja, sellepärast, et me salastasime natukene varem. Also, ma arvan, et praegu on veel kiirelt hea mainida seda, et tõenäoliselt te panite tähele, et saade ilmus kolmapäeval. See on ilmselgelt jõulude teema ja järgmisel nädalal, kui on aastavahetus, siis teeme täpselt samamoodi. Eks siis saade kolmapäeval ja 2021 naaseme enda tavapärase graafiku juurde. Nii, aga Henry kirjutas nii. Üritan ka enda küberpungi mulje, et saate järgmiseks nädalaks teie meilile. Parajad sekeldused on selle mänguga kaasnenud, sest olude sunnil mängin seda baas PlayStation 4 peal. Oh, jumal. Kõige vaimukam videomängu pornovideo pealkiri, mida kohanud olen. Kas ta suudab Fortnite'is mängu võita, kui ma rautan teda tagant? Puhtalt huvi pärast klikkisin videole, et näha, kas sellistes tingimustes suudab tõepoolest neiu Fortnite'is läbi lüüa ja mängu võita. Pean tunnistama, et mind valdas pisuke pettumustunne, kui mängu rantud videos Fortnite'is surma sai, panin videole dislike. Aga, Aga mulle meeldib, et Henry vastas meie tõstatatud küsimusele. See on hea. See on väga positiivne. Ausalt ja üsna toorelt vastas, jah. Jah. Aga see on tõesti pettumust valmistav, et ei leidnud tutorial videot, sest Pornhub. Pealkiri põhimõtteliselt on siuke kergelt clickbait. Raudseta sai kohe alguses surma. Ma arvan, et kui sa oled Pornhubis, siis pealkiri on dickbait. Seda kindlasti. Aga kahjuks Henry muljed ei ole veel mailboxi jõudnud, nii et me ootame innuga. Selle eest on Omniva Parcel kirjutanud paar teatist ja öelnud, et teie pakk on kohale toimetamiseks valmis. Mis sa tellisid? Ma ei tea. kas need olid wish.comist need püsti urineerimise tuutud? Olid küll, jah. Püsti urineerimise tuutud olid nüüd küll. Oi, blin. See vist on kus juures mingi spam teema ka. Jaa, ilmselgelt. Kogu aeg tead, et maksa 3 eurot, et saad oma pakki kätte. Omniva Parcel. Jaa. Siis see kõrdi e-mail on mingi support@wordpress.miljon tähte ja numbrit. Just. Joonatan Lass kirjutas eelmise episoodi alla mängukriitikud kool on Last of Us goes prrrr. Ma ei saanud sellest väga pihta. See on klassikaline meem. Okei. Ma panen selle template Discordi sinna saates mainitud alla. See on päris hea. Inimesed, kes te kuulete, palun kasutage rohkem meeme kommentaarides. On hea. Ma googeldan praegu. Last of Us goes prrrr. Ma ei saanud targemaks. Ei, nagu mitte sellel spetsiifiliselt, aga goes prrrr meem on nagu populaarne olnud.
vähemalt mingil ajahetkel, nüüdseks vist enam mitte. Mm-hmm. Nii. Ja läks teele, nii et saate ka uurida. Ma panin ühe näite sinna. No nii. No hiljem vaatan, kuna ma pean... Vaadake hiljem, jah. Halkooriks kirjutas, tore, et saate ikka tegite, püsike terved ja rahuliku pühade aega. Täpselt samad soovid sulle tagasi. Mm-hmm. Ole terve Manfred... Naudi jõule. Mm-hmm. Manfred Meer kirjutas Cyberpunki kohta. PC peal 70 tundi suuri probleeme ei ole olnud. Peale selle, et tahaks 30-80, Jeesus. 380 osta inimese hinnaga. Ma eeldan siis, et palju tuhande, inimene... Alla tuhande... Jah. Võiks maksta ja nii, et ta ei ole... Ei, Sten, sellest ta ei mõelnud seda Aasia lapstööjõudu, keda sa neid... Ja, mina pidasin silmas, et palju inimene maksab mustal turul nagu komplektne inimene. Jaa, see on ilmselt ikka rohkem. Ei, mida Manfred silmas pidas, et mõistliku hinnaga, vaata. Mm-hmm. See oli sõna mäng. Aa, okei. Jaa, selge. Minu viga. Ja siis on meil veel Biker MTV, kes kirjutab samamoodi Cyberpunki kohta, et haip on kasulik ainult tootjale, nagu näiteks see samune Cyberpunk teenib metsikult raha, tarbijad pannakse toote testijateks. Nii on. Jah, see tabab naela pea pihta, ütleme nii. See on päris pikalt juba nii olnud, et siin ei ole mitte midagi üllatavad. Ainuke üllatavasi on see, et see tegi meile CD projekt. See ei ole üllatav, aga see ei tohiks olla ka harjumus ja tavapära. Et selles suhtes, et võiks ikkagi jätkuvalt olla see, et me saame tänapäeval 70-80 euroga ikkagi mängu, mis on nagu valmis. Ma ei tea, vahepeal oli nii palju selliseid mänge, et mul, ma ei tea, mina harjusin juba sellega ära, et ei, loomulikult, me oleme kõik sellega juba tänaseks harjunud, aga see ei ole tegelikkuses, see ei ole normaalsus. Ei, seda muidugi, jah. Mida võiks seda muidugi normaalsusena võtta ka, et kui me sellega ära harjume ja võtame nii, et asjad peavadki niimoodi olema, siis me oleme küll hukas. Mm-hmm. Aga liigume edasi Discordi. Nii, liigume Discordi, Rasmus kirjutas meile enda muljed. Cyberpunki suhtes olen pooleks. Ühes suhtes on mäng 90 ja olen fänn. Teisest otsast ei soovitaks nagu teistele enne mingit suuremat update'i. Haip oli kindlasti natuke üle. Kõik vaatasid Witcher 3-le otsa, ütlesid, oh, tavai, tuleb järgmine ilge blockbuster. Aga Jank, mis oli Witcher 1 ja Witcher 2 ja Witcher 3 launch, ununesid nagu kuhugi tahaplaanile. Kommenteerimise ajal oli mul umbes 60 tundi mängus. Enne Get of Fix, mis Redditist kätte näidati, sulgudes aitäh Tarmo, oli päris rõve mängida, sest igakord kui midagi sihtisin või kui kuhugi sõidukiga minema pidin, siis tõmbas FPS end rahulikult alla 20 piiri, nii et tõeline armastus tuli alles mitut päeva ja oma tehtud patchi kaudu. Kahjuks ei saa CDPR-i koos seekord heaks kiita, sest vähemalt PC peal tundub probleemi lahendus olevat väga lihtne. Ma kahtlustan, et PlayStation 4 ja Xbox One versioonid surevad sama asja pärast. Loodetavasti lahendab asja kiiresti ja näeme juba järgmisel aastal uut Cyberpunk ja ilma jõnksudeta Night Cityt. See on tõesti päris hea, et mingi äärmiselt jabur parandus suudab katkise mängu terveks teha. Mhm. No see oli jah see tüüpiline parandus, kui me eksi see, et muuda mingisuguseid, mis iganes faili lõppe ja muuda seal see FPS counter ära, et lubab üle selle minna ja kõik see. Okay. Ma olen ise ka seda rakendanud tegelikult. Mitte selle mängu puhul, aga teiste puhul. Mm-hmm. Mine mängu koodi ja siis muuda võrrand, et game equals not broken. Ja sellest piisab. Jaa, sellest piisab. Aga ei, sellemast on õigus hea, et arvuti peal on asjad palju lihtsamad ja palju paremad ja töötavad paremini. No üldiselt olles nüüd mõlemat versiooni nii arvuti kui Xboxi versiooni proovinud, siis jah, isegi minu üsnagi keskpärase arvuti peal jookseb see mäng palju paremini, need palju ilusam välja ja kõik muu. Et ühesõnaga, ma saan aru, miks arvuti peal mängijad kehitavad õlgu ütled, et neil ei ole mitte mingid probleeme. Tähendab, jah, mingid siuksed pisi probleemid olid, aga mitte midagi siukest nagu, mis mängust eemale peletaks. Mm. No FPS-i saab selle mõttes nagu normaalseks. Ja, et põhjas ei peagi kõike mängima selles mõttes, aga peas, et jookseks mingi 50-60, mitte mingi 20-30. Just. Mm. Heiki kirjutas,
ma olen Steniga nõus selle koha pealt, et ka mul hakkas gameplay veidi hiljem tööle. Ei oska öelda, kas see oli sellest, et tekkis side tegelastega ja lugu muutus huvitavamaks või andsin rohkem andeks, kuigi pigem usun, et sul on vaja siiski mingil tasemel relvi. Kui ikka 10 headshoti vaja ühe vastase maha saamiseks ja jooksevad peale, siis ei tundu eriti ahvatlev. Mulle igal juhul mäng väga meeldiv hetkel ja bugid on siiski pigem sellised, mis ei sega. No jääb see mobiil seisma sinna, kus enne oli mingi NPC, vaatan mujale ja ega see ju väga ei häiri. Kui ehk oleksid nad pidanud siis vähemalt vanade konsoolide peal seda edasi lükkama, sulgudes uute peal vist suht okei küsimärk, oleks ehk mingid investorid rahul, et mäng väljas on, aga oleks ehk ka vanakinni omad saanud küll natuke hiljem töötava mängu. Jumal, seda teab, kas see kunagi päriselt tööle saab või korda vanade masinate peal. Ma usun, et saab. Lihtsalt ilmselt see võtab aega ja uute konsoolide peal suht tokk on jah, siuke pigem kõige parem iseloomustus. Töötab. Enam vähem. Rõhk sõnal enam vähem. Nii, aga liigume natukene vähemalt paariks hetkeks eemale Cyberpunkist, sellepärast, et me saame sellest veel rääkida küll ja veel. Eelmine kord öeldi Ragnarit, kes enda muljeid ei saanud jagada. Nüüd ta teeb seda oi plää, kui pikalt ma oletan. Ilmselt küll. Ikki kirjutas, sinu parim ost aastal 2020 küsimärk. On selleks telefon, lemmikloom, malmist, pann, konsool, maja, õlu, aktsia või muu selline? Mis on igat penne väärt ning mille ostu ei kahetse? No nii, suured karmid küsimused. Jah, mina ütleks, et see arvuti uuendamine ja graafikakaart, mis võib-olla selle aasta parimust. Arvestades, et sellest aastast märts, aprill, mai, juuni, juuli, august, september, oktoober. Sitaks läks lihtsalt ainult töö alla, et üritada kuidagi... Mida inimesi kinna meelitada. Enne seda ma ei mäleta ka aasta algust enam, jaanuar oli kohe töö. Jah, ma arvan, et need kaks asja. Et just arvuti uuendamine augustis ja siin detsembris siis RTX 3080. Eks siis i-laptopi peale panemine. Ja nüüd ega siin saab mingid asju veel ümber teha, et nüüd maksin vaatama, et äkki peaks M2 neid SSD-sid ostma hoopis, et need on palju kiiremad kui närused sitased SSD-ed vaata. SSD, minu SSD kiirus on mingi 500, et siis vaatad seal kallim mingi M2 SSD terane mingisugune 3400 kiirus mingi. Ma pean tuleheku minema, aga ma jään ennast tagasi. Võin sulle nii palju öelda, et mängudes sa seda vahet ei tee hetkel veel. No võib-olla ainult siis laadimisaegadel või? Ei, see on nii olematu, et sa ei saa sellest aru. No, jah, et no isegi praegu nagu ma ei pane need asju tähele. Cyberpunki puhul ma panen continue ja vist läheb mingi alla 30 sekundit, ma ei jõua nagu... teist mõtet peas vahetada, kui on mäng ees juba. Et mul ei ole mingit mega kiirust juurde vaja. Aga jah, see oli minu vastus antud küsimusel. Ma arvan, et mina ei ole tänavu teinud nagu erilisi meelde ja võid välja minekuid. Eelkõige nagu, mis oleksid nii-öelda täiskasvanulikud ostud, mida peaks ära märkima. Ainus suur nohiklik selline ost oli ka, ma arvan, et Last of Us 2 Special Edition, mis iganes on. Suur kast. Sellega ma jäin rahule, et ma seda tegin. Sul oli see versioon, kus Elli istub seal kivi peal ja mängib... Ja see on see kujuga. Ja see oli väga ilus, väga kena. Ma arvan, et ilmselt mul siis võib-olla läks Xbox Series X-i ost juke... nii-öelda upgrade siis eelmise generatsiooni masinast siis uude. Et samamoodi nagu Cyberpunkiga on siukest nagu nii-öelda softipoolset praaki on palju, aga kannatab mängida ja asjad on kiiremad. Ja noh, olgugi, et nii-öelda visuaalselt midagi muljetavaldavad veel mängida selle peal ei saa, siis kõik muu see nagu hetkel kaalub üle ikkagi. Et nii-öelda laadimise aegades võit on ikka üks kõige suurem asi. Võt.
sellised ostud nagu kuradi jõhkrad nohikud lihtsalt. Räägime videomängudest ja konsoolidest arvutitest. Mingid päris elu inimestel ei ole, et ei osta korterit, ei osta maja, ei osta maatükki. Aga sellel aastal, kas ostsid korteri sellel aastal? Ei. No, aga miks sa eelmine samme on osta suvile endale kuskile või maatükk või tõesti osta aksjaid ja ma ei tea, suurendada mingid pensioni sammast endale kuidagi ja või sauna on kõlea mõte. Ma sellest mõtlesin sauna kõlea. Ja osta siin projekti aastaid aksjaid. Ei. Ei. Jah. Tegelikult jah. Tegelikult peaks, eks ole. Mikki veel küsis sellist asja ka, et sinu halvim investeering ja asi, kuhu küüned taha ei hakanud, sulgudes magasid võimalused maha, oleksid hirmsasti tahtnud, ent oleks olnud liiga kulukus ettevõtmine. Kaks asja, minu ajaks vähemalt. Üks oli siis, mitte nii nohiklik asi, üks oli saun, mis ma tahtsin välisauna endale osta. Ja siis ma vaatasin, no me kurat, see on kallis. See on väga, väga kallis. Siis ma hakkasin mõtlema, et see on palju mõtekam oleks seda ise ehitada. Aga kuna me juba suvel kolme nädalaga panime kuuri püsti, siis ma mõtlesin, see on ka päris suur saavutus tegelikult, ma pole kunagi kuuri ehitanud. Aga kuuri panime püsti, siis ma mõtlesin, et ei, ma ei suuda seda saman aastal läbi elada seda ehitamist. Et seda ma kahetsen, et ma ei saanud seda endale lubada. Ja teine asi, mis ma kahetsen, aga selles kahetsusest tuli nagu võit, milleks oli see uus graafikakaart. Esialgne mõte oli mul osta PlayStation 5, aga erinevate asjade kokkulangemise tõttu ma ei saanud seda endale lubada. Aga ma sain lubada endale liiga kalli graafikakaardi. Jah, need olid minu asjad. Mul ei tule ühtegi päeva praegu. Sama siin, et otseselt ei olnudki võibolla siukest. Eriti erilised inimesed. Kogu aasta läks asja ette lihtsalt. Jah. Ei, selles suhtes, et pigem nagu ei olnudki, ei võtnudki seda ette, et mingit suurt investeeringut või noh, nagu soovi, et suurt investeeringut teha ja millel siis tegelikusest nagu ei hakanud küünet taha, et siukest asja ei olnudki. Eesti siuke vaik naasta nii kui nii, vaata. Jah, siuke low ride. Ja viimase küsimuse transportin ma ka uude aastasse, mis tal on siin. Sellepärast, et jättis enne ka ühesugused pikane, et need on siuksed mõnusad mõtteharjutused meie 300. Episoodi jaoks. Lõpud küsib tipsi veel sellist asju, mis on teie aasta 2020 kõige halvim mäng, mille ossite. Oi, see on väga lihtne. Tahab näha meie Buyer's Remorse'i. No nii. See oli One Punch Man, Hero Nobody Knows. See on by far kõige sitem mäng üldse, mis ma kunagi olen ostnud. Et see oli ikka kohutav saast. Kusjuures, kui ma mõtlema hakkasin, siis mul ei tulnud ühtegi halba mängu pähe, küll aga nagu Buyer's Remorse tuli ja siis selleks oli Tokyo Mirage Sessions, mille ma Switchil ostsin kunagi aasta alguses. Põhjus oli lihtsalt selles, et ma ostsin selle nagu sealt e-shopist, eks ole, aga siis suhteliselt kohe või isegi samal ajal ma ei mäleta, selgus, et Euronixis oli soodukas, kus ta oleks olnud mingi kena 10-15 eurts odavam, nii et ot. No jah. Õpkit. Olsu meil on seda siia maani tööle pannud, nii et. Ai jah. Ma üritan ka tuvastada, mis see olla võiks. Ma olen, et see pidi olema mingi Steam'i mäng, sest ma PlayStationil ei mäleta, et ma oleks midagi kohutavalt halba ostnud või kuskil mujal, aga praegu Steam'i vaadates, noh. Nii siin ei saa ju jaotada viimate ostetud mängu. Ei saa. Eks siis ma võibolla saate lõpusana teada. Jah, kuidagi keeruline on praegu tuvastada seda siit. Ragnar hakkab enda nimekirja läbi käima. Aga jaata, ma ei nimekirja läbi käima, lihtsalt võtan siin vahepeal Games of 2020 Wikipedia ette ja vaatan, et see oli see siit, mis ma ossin ja kahetsin lõpuni teinud. Games of 2020 Steam Ragnar Novod. Jah. Okei, heakene küll. Need olid kommentaarid sel nädalal.
jätkuvalt saate esitada meile enda pakkumisi sellele , et millised on teie jaoks 2021 aasta mängud , mida te kõige rohkem ootate . ja nendest me räägime siis ka järgmisel nädalal podcast@level1.ee , saate seda teha . kõik , kes kirjutavad , osalevad auhinna loosimises . ning ühtlasi ka on veel võimalus minna kirjelduses olevale lingile ning hääletada enda aastamängu poolt 2020 ja täpselt samamoodi auhinna loos . Ja nüüd räägime Cyberpunkist , Ragnar . sind ei olnud eelmine kord , mis sinu muljed on ? Mulle meeldib . Mul ei ole vaata neid probleeme kaadrisagedusega . okei, 1070 Ti peal olid tegelikult üks patch , viimane patch rikkus üldse kogu mängu ära . et enne ma jooksutasin teda 1080p , ma pageerisin ka keset põhja . ja jooksis mul mingi 40+ kaadrit sekundis . ja siis tuli viimane patch , siis ta oli mul samad sätted , aga jooksis mingi 20-30 . Aga siis ma keerasin kõik asjad madalamaks ja siis ma sain jah 50-60 mängida , et siis ta jooksis ka tegelikult hästi ja ma olin rahul , ma esimesed 10 tundi mängisingi vana kaardiga . ja kõik jooksis , välja arvatud mõni üksik mingi bug , mis oli , aga mitte midagi , mis nagu rikkus mänguelamust või rikkus missiooni . tekstuurid olid oma koha peal , heli oli oma koha peal , kaadrisagedus oli okei , et kõik need elamust rikkuvad elemendid , mis on olnud võib-olla siis teil ja siis vanadel konsoolidel mängijatel , mis ma saan täiesti aru , miks rikkuvad elamust , neid mul ei olnud . seetõttu ma sain fokusseerida millele , milleks on nii lugu ja nagu tegelased . ja jällegi ma saan aru kõikidest neistest , kes teevad mängu maha , sest nad ei saa fokusseerida loole ja tegelastele , kui sul on kogu aeg mingi sitt silme ees . ma saan täiesti mõistan seda . et mul vend ka praegu mängib PlayStation 4 peal , ütles ka , et iga mingi 30 minuti tagant on crash ja tekstuurid tulevad 30 sekundit hiljem ja heli tuleb 20 sekundit hiljem ja . et suht jama on mängida , tänavad on jumala tühjad lihtsalt ja kõik siuksed imelikud probleemid . aga kuna minul neid asju polnud , siis ma vaatasin lihtsalt lugu ja mulle see narratiiv nagu meeldib . tegelased on lahedad , mind ei häiri see , et ma ei saa tegelase välimust üldse muuta , et see on fikseeritud näoga karakter selle koha pealt . et sa saad , ma ei tea , talle naisele peenise panna või mehele , mehele vagiina sai panna . no vot , on kõik siuksed asjad saab teha , et ma ei tea , mida see juurde annab , otseselt sa ei näe mängus oma tegelast , välja arvatud menüüdes . sul on piisavalt palju kordi , kui sa saad peeglisse vaadata kasvõi . noh , ega see peeglisse vaatamine on ka selline , et vajuta siia ja vaata sinna , et . kuigi see peeglisse vaatamine on mul isegi uuel kaardil katki , et minu tegelane ei näe välja selline , nagu ta nägi character creation'is või menüüs . ta lihtsalt ei vasta sellele inimesele , kelle mina tegin . ta nägu on kandiline , ta nägu on teistsugune lihtsalt , see on nii veider . nagu siukene Discord on sinna sisse tekkinud . ja ma ei tea , millest see tuleb , see on lihtsalt mingi bug võib-olla , see on mul jäänud külge . aga jaa . Discord. Nojah , see oli meelega , kasutasin seda , sest ma olen Discordis . aga nüüd , kui ma läksin siis 3080 peale , siis on teine mänguelamus hoopis , uskumatu , et 4K-s . RTX põhjas , DLS kõik asjad peal , DLSS siis . ma võtsin DLSS-i korra maha , mäng jookseb 23 sekundis . alla selle isegi , see on see toores 4K-s nagu täiesti mõttetu mängida ei saanud  aga see paned peale , siis võtad 5 sinki maha , sest no milleks seda vaja on . 5 sinki ja... kusjuures võtab seda mängusisest resolutsiooni maha veel seal . võtab või ? ma seda võrdlesin küll nagu elamusi ja ma ei saanud nagu vahest aru . Linus Tech Tips tegi väga pika video sellest , mis sätteid muuta ja mis midagi teeb . et seal DLSS näiteks tegelikult teeb ka sinu selle mängusisese resolutsiooni vist äkki mingi 1440p peale või ? kas see ? kui sa 4K-s mängid , et noh , tegelikult siis noh , ongi jah see , et see on ainukesena hetkel mängitav DLSS-iga . kuigi sul on jah , sihuke hästi fancy kallis videokaart , siis see mäng veel on veits toores ja optimeerimata . nojah , ei no selles mõttes , kui ma hakkan seda DLSS-iga siis jamama siis ta tegelikult hakkab mul kohe kaadrisagedusele mõjuma , et see on noh , raske on seda mängida , et ma pean seda peal hoidma .
ja , aga jah , tulemus ongi see , et kui ma V-Sync'i ei kasuta , siis ta jookseb mul mingi 80+ kaadrit sekundis , kõik asjad põhjas . ja kui ma V-Sync'i ei kasuta ja siis võtan selle RTX-i maha , siis ta jookseb mul mingi 122-123 kaadrit sekundis . no ma usun , et peale midagi kuni 60 on okei selle mängu puhul . ja , ja , ei V-Sync peal , siis noh , ma saan lukku panna , et alles 60 peale , et siis ta jookseb väga hästi . aga hoopis teine mäng , see lihtsalt , ma olin nii nagu hämmingus , et mul pole kunagi nii võimsat graafikkaarti olnud , ma olen kõik graafikkaardid saanud alati mingi 5 aastat hiljem pärast seda , kui nad on välja tulnud sõbra kaudu , kes müüb seda odavalt , ma pole kunagi ostnud graafikkaarti endale siis nüüd lihtsalt see üleminek sellest full HD-st ultra peal või low peal , siis kõik põhjas lihtsalt , et silm ka ei vilgu , lihtsalt paned kõik põhja ja hoopis teine mäng lihtsalt , ta näeb hoopis ilusam välja , puhtam välja , kiirem . autoga ringi sõitmine ei ole selline tunne , et sul kohati kaugelt nagu maailm tekib juurde ja kõik siuksed asjad aga mängu enda suhtes jah , et mulle see ulme meeldib , see küberpunk maailm meeldib . Need kõrvaltegelased on lahedad , need algussündmused on lahedad , ma pole küll väga kaugele jõudnud . ma olen ainult 17 tundi mänginud , mis tähendab , et ma olen just nagu pärast proloogi , et ma teen esimesi missioone pärast proloogi , et noh . et ma tegin kõiki , mis seal vahepeal teha sai , et ma hakkasin igasuguseid kaklemismissioone ja muid asju tegema . ja sekkusin nendesse kurikamissioonidesse , mis sinna kaardile tekivad ja sõitsin lihtsalt lampi mööda linna ringi . kuigi ma tean , et noh , praegu ongi see , et proloogis oled , siis sa ei saa linnast välja minna , sest nähtamatud seinad . no mitte nähtamatud seinad , aga see kiri tuleb ette ja lükkab sind tagasi . ja siis pärast proloogi on samamoodi , et sa ei saa nagu sinna Nomadlandi või Badlandsi minna . sest lükkab sind tagasi sinna siis , aga jaa , kõik see , mis puudutab kombatist nagu võitluses , see on lahe . aga kogu see ütleme , menüü majandus hiirega , vot see on nõme . see on nii vastikult kokku kleebitud , et see meenutab mulle täpselt seda Witcher 3 teemat , et kui Witcher 3 tuli välja , siis seal oli ka see inventory süsteem täiesti nagu alusetud , lollid kokku pandud . ja siin on praegu täpselt sama probleem , et nagu kasvõi see , et ma lähen hiirega , et nagu võrrelda relvi , automaatselt viskab ette mingi suured latakad kastid . et võrrelda neid ja neid ei saa eest ära võtta ka , ta ei luba , ma nagu tähele pannud , et lubaks eest ära võtta . ja kogu aeg nagu jaotub ümber sinu inventory , kuigi ma olen ta pannud , et jaota nime alusel . iga kord teeb reset'i , kui sa paned see nagu menüü kinni . ja siuksed pisikesed asjad , mis muudavad . ta isegi reset ib siis , kui sa mingi uue asja saad sinna , siis ta no, jah, samamoodi . aga jah , sellega ma olen nõus , et nii Witcher 3-s kui ka Cyberpunkis see kasutaja nii-öelda inventory menüü on ikka nagu täiesti kohutav . aga see oli hiljem muidugi läks Witcher 3-s nagu väga ilusaks ja heaks , et nüüd tuleb oodata 6 kuud , siis on Cyberpunkis ka väga ilus ja hea . ma arvan , et võib-olla isegi aastake võimalik jah . huvitav , mida nad teevad , mida nad teevad , et nad ei suuda esimese hetkega nagu seda kasutajaliidest heaks teha . aga kust need ideed tulevad hiljem ? ma ei tea , pigem on küsimus , et sul on mäng olnud arenduses 8 aastat . ja sa ei ole 8 aasta jooksul suutnud nagu välja mõelda nagu ilusat , lihtsasti kasutatavat menüüd . No et see reaalne arendusprotsess oli muidugi tunduvalt väiksem , see , mis ta oli mingi kuradi 2016-2017 algas , eks ole , aga aga ikkagi kellelgi ikka ju toksis peas , et noh , et võiks menüüd sellised teha . Siin on hästi palju ilmunud mänge , kus on head menüüd , võiks natukene siit snitti võtta . ei , teeks omamoodi ja kehvasti . No see lihtsalt näitab seda , et seal ei olnud nagu seda ühte inimest , kes tegeleb sellega . või ei olnud nagu tööjaotust , vaid hiljem hakati mõtlema , et kuule , me oleme üritanud sind päästa , mis päästa annab viimase minutini , aga me unustasime lihtsalt menüüd ära , mis on aastast 2016 täpselt samasugused olnud , aga see ei ole . ilmselt see on see probleem , see , et nagu prioriteetide hulgas see oli kõige väiksem . lihtsalt sellega ei jõutud tegeleda , sest meil olid kõik asjad perses . üks oluline küsimus , kuidas teie hindate autoga sõitmist seal , minu jaoks on see , kui autoga libedal jääl sõitmine kogu aeg , vahet pole , mis ilmaga , kas see on vihmane ilm või see on kuiv ilm , jätkuvalt on see sihuke , pöörad , siis auto ainult libiseb kogu aeg . mootorrattaga täpselt sama asi . Ei , ta libiseb küll jah , aga mitte võib-olla nii hullusti , kui sa ise oled nagu kirjeldanud , et mootorrattaga sõitmine minu arust väga hea
aga autode puhul on see , et kõikide autode puhul tundub , et pidurid on läbi . Et vahet pole , et ma nagu üritad julmalt nagu kurvi keerata ja pidurit kasutada , siis sihuke tunne nagu sa ei vajutakski nuppu . ja käsipidur on ainuke asi , mis aitab mul mõningad kurve keerata kiire hoo pealt . aga ja see ujuv , mitte päris nagu GTA , mis selline , selle nelja . just , ei nii hull ta ei ole , aga . tunnet nagu jah , aga ikkagi see ujuv tunne küll , et ta on nagu kere , mis on natukene võib-olla maa kohale . et ta ei mõju füüsilise objektina tee peal , kus rehvid lähevad vastu maad , et mingisugune füüsiline puude on nagu puud , et natukene tunneb midagi nagu hõljumise tunne on sees küll jah . ma arvan , et ta meenutab hästi õrnalt Ubisofti neid kolmanda isiku vaates mänge Watch Dogs ja Ghost Reconi viimased need osad , kus ka see sõidutunnetus on selline ujuv ja igasse kurvi lähed niimoodi lootusega , et võib-olla see ei keri ennast nagu persega kuskile vastassuunda , aga ta on natukene parem sellest ja mulle nagu pigem isegi meeldib see juhitavus . et ma olen võib-olla muidugi lihtsalt ära harjunud sellega hästi kiirelt , aga ma ei ütleks niimoodi , et sõitmine on asi , mille vastu ma nagu aktiivselt sõidiks või mis mulle ei meeldiks . see on nagu pigem nauditav . ei , pigem oligi see küsimus lihtsalt see , et see on nagu sihuke pisidetail , aga ta nagu kohati on veidi koomiline , et kuidagi ikkagi nagu see ei ole päris see tunnetus , mis võiks olla . Aga tulistamine mulle isiklikult nagu väga istub . ma ütleks isegi jah , selles suhtes , et tulistamine nüüd on okeiks läinud . ja nüüd on okeiks läinud , see alguses see täitsa mingi day one patch'iga , siis oli küll sihuke , et mul jäi tunne nagu puldiga liigutades ja see nagu tüübi nagu see siis see liikumiskõver ei olnud päris paigas võib-olla . Aga nüüd on juba asi paremaks läinud ja ma olen sellega täitsa ära harjunud ja noh , arvuti peal muidugi oli kohe selles suhtes ei olnud mingit probleemi , oli väga hea . ja relv tundus nagu hiire nagu käepikendusena . Sinna , kuhu sa suunad , seal saad nagu tulistada , et ei olnud sellist Fallout 76 tunnet , et keerad relva ja sa tunned , et mingi jänkisus on sees . tegelikult ma hakkasin mõtlema , et mis võis parandada , oli ka see , et ma võtsin nii konsoolil kui arvutil võtsin aim-assisti maha . aa jaa , mul on arvuti vist peal siiamaani see . See tegi palju paremaks asja . okei , seda ma pean kontrollima . aga võitluse koha pealt ja , kuna keset võitlust ja enne võitluseid sõltub , kuidas sa nagu lähened olukorrale , saab nii palju nagu häkkida , siis see osa on päris tõus . et sa võid hiilida ainult , et võidki läheneda olukorrale niimoodi , et sa meelitad vastaseid teatud kohtadesse , hiilid neist mööda , aga mul on alati sihuke tunne , et mul on mingi masiinirelv käes . miks sa peaksid hiilima ? ja siis , kui ühel hetkel saad need mingi noh , need käepikendused nii-öelda need . sa mõtled need terad , mis siit kuskilt külje pealt välja tulevad või ? jah ja. , et ei, mul praegu seda veel pole , aga mul on lihtsalt see , et ma eemalt häkin tüübi ära , et ma panen tema relva näiteks üle kuumenema . Lähenen talle , lasen talle paar mingit pumba kuuli sisse , siis ma võtan selle katana välja , lähen juurde , pussitan surnuks , et noh , see näeb kohati nii äge välja , et ja saad ükshaaval kõik tüübid kätte võtta . aga isegi sellisel võib-olla , ma ei tea , mis raskusastme ma valisin äkki , kolmanda äkki või ? jah , palju neid oli , viis või ? jah , siis ma valisin kolmanda , jah . ja siis tegelikult see suremus on päris tugev tegelikult , et ma kohati ei pane üldse tähele . ja ma vist loen seda nagu mängu selliseks input veaks . et ta nagu ei anna mängijale teada , et su elu väheneb , peale selle , et sul on vasakus nurgas see mõõdik , mis väheneb . ai , sul ju siis , kui sul elud madalad on , siis ta ju , su ekraan muutub siukseks punatriibuliseks . see nagu siuke süsteem . Ragnar lihtsalt veristab neid vastaseid nii palju , et ta ei näe , vaata selle vere seast seda enda eluripa . mul on ekraan nii verine kogu aeg , ma ei pane tähele seda . selle vaenlaste mahanotimisega , mis ma avastasin , oli hästi naljakas see , et ühte missiooni tehes , kui ma võtsin vaenlaseid maha , siis see laip , kes mulle sinna põrandale jäi ja teine vaenlane näiteks jooksis minu poole , siis ta koperdas teinekord selle laiba otsa niimoodi , et ta kukkuski pikali .
Okay. Ja siis oligi see, et tüüp mingi hakkas ennast üles ajama, aga noh, selleks hetkeks oli juba veits liiga hilja. Okei. Okay. Plus muidugi see ka, et kui sa vastased nagu maha riisud oma relvadega, siis sa pärast nagu vaatad, et nad tegelikult tõmblavad seal maas, hoiavad peas kinni ja midagi laadset. Mm-hmm. Et sa võid üks saama lihtsalt lööd neid maha, XP tuleb juurde. Et ta on kohatagi päris brutaalne selle koha pealt ja aga no, üksid imelikud efektid on küll, et kui sa keset linna näiteks, ma nügisin kogemata suvalist inimest ja kogu linnablokk inimestest hakkasid nagu kükitama ja karjuma, et ära tulistama. Mul oli see, et ma olen isegi relva käes, miks te üle reageerite praegu? Ja seda mulle mitte korda juhtunud, et ma olen kuskil linna mingis kõrval tänavas on just mingisuguse targeti maha võtnud. Tulen seda tänavast välja, lähen mingi 3 tänavat edasi. Inimesed reageerivad ikka veel mulle, nagu mina oleksin neid rünnanud või midagi laadset. Ma arvan, see on neile, et see mingi paagi teema, et ta ei saa aru täpselt, et kas mul on relv käes või mitte. Selle suhtes on ikka jätkuvalt tore see. Ma ütleks selle kohta kõige lihtsamalt võib-olla, et mäng on hea, aga liiga ambitsioonikas sellise vähese aja kohta. Jah, et noh, kahju küll, et aga noh, ma ütlesin teile juba päris ammu. Et see mäng näeb wonki välja ja no, minu hirmud vastasid tõele. Wonki? No, shit? Jah, ja ühes saates ma ütlesin ka, et ma arvan, ei, mul ei ole täpselt meeles, aga ma just ühes saates ütlesin küll, et ütlesin wonki as shit. Wonki as shit ja ma ütlesin, et Cyberpunkil tulevad päris paljud probleemid, kui ta nagu välja tuleb ja siis tuligi, et ma pead üldse meeles, et ma olen seda nagu mõtet üldse keerutanud peas, et mul alles nüüd meeles, et sina kui üks väga pigaajaline Witcher 3 mängija, siis ma usun, et sa tead, millest sa räägid. No, vaatame, 6 kuu pärast, kui mul on Cyberpunkist mingi, no ei tea, 600 tundi läbi tehtud, ma loodan. Sul ei ole siis seal lihtsalt nii palju mitte midagi teha. Ma lihtsalt jätan mängu tööle, lähen hommikul tööle. Ongi kõik, tulen tagasi, et 12 tundi hiljem. Tulevad. Jah. Ma loodan, et äkki on ja tuleb vahepeal mingisugused lisapakid või umbes nii. Et ma üritan küll uuel aastal teha selle rekordi ära, et ma ületan nagu Witcher 3 mängija tunnid nüüd Cyberpunkiga. See mulle tõesti meeldib. Mulle on tegelased meeldivad, see kõik on huvitav ja põnev, et lihtsalt see kamm, mis on selle ümber toimunud ja toimuma maas, eks ta muidugi tõmbab veid seda mitte haipi, aga sellist noh, positiivsed emotsioone mängus võttes maha, kui sa tead, mida mille ajal teised kannatavad ja interneti siin. No, mitte ainult mängus võttes, jah. Ei, no täpselt, jah, mitte ainult mängus võttes. Et mängu arendajad ja investorid ise nüüd vist kaebavad kohtus City Projekt Redi, sest nad lihtsalt valetasid neile mängu seisukorra suhtes. No sinna me jõuame. Ja. Ma mängisin kusjuures, no ma olen nagu ka peamiselt ainult mänginud Cyberpunk, et ma panin sinna nimekirja ainult ühe teise teose, mida ma olen nagu mingi põgusalt korra toksinud vahepeal. Aga selle aja jooksul ma olen praegu 37 tundi mänginud, vaatsin enne. Selle aja jooksul on päris mitu väga head nagu kõrvalmissiooni ette jäänud. Hääl näitlemine on jätkuvalt väga tasemel, aga ma olen aina rohkem ja rohkem aru saanud, et see ei ole rollimäng. Et see on lihtsalt selline tänapäevane tulistamismärul, sellepärast, et igas mängus on nüüd igasugused kogemuspuud, kuhu sa saad enda punkte panna. Ja see ei ole nagu tegelikult ju rollimängu juures ainus, mis on määrav. Et minu jaoks vähemalt on see, et kui sa saad enda tegelast kujundada ja Cyberpunkis ma ei tunne, et minu mingid dialoogi valikud või asjad teeksid minu tegelast kuidagi teissuguseks. Et seal ei ole mingid sellist, et oh, et kas sa ütled talle ilusti või saadata konkreetselt perse. Seal on alati lihtsalt see, et aha, selge, teeme nii või siis teeme naa. Või siis küsid enne paar küsimust ja siis teeme ikkagi naa. No sul, et nagu jah, need valikud see, on täiesti lambis. Sul on valikud, aga nende väljund on suhteliselt ikka ühte samasse auku. Ja need, no. Nagu need ei tee mitte midagi, need valikud eksisteerivad seal lihtsalt selleks, et sul oleks rohkem valikuid, aga tulemus on ikka sama. Ja selles suhtes ma olen sinuga nõus, et noh, mul endal on mingi 20 tundi ja veidi peale ja samamoodi ma ei tunne, et ma mängiks rollimängu. Esiteks juba see, et tegelast nagu
mitte ainult nagu visuaalselt, kui ka siis nii-öelda arengupuu mõttes ma ei saa nagu otseselt arendada, et okei, ma loon neid punkte sinna, aga samas need ei anna mulle nii tugevalt seda vastuga ja sellele, et mu mängitavus nagu muutuks. Sest reaalselt mul oli 15 tundi mängitud ja alles siis ma avastasin, et aga võiks ju karakterile neid kogemuspunkte ka lõpuks välja jagada. Aga mitte midagi nagu reaalselt ei muutunud mul. Selles ma arvus, jah. Et ma olen see sõltlane, kes kohe, kui saab mingi punkti kätte või punkti teada tuleb. Ei, ma ütlen ausalt, et ma reaalselt unustasin neid panna, sest ma olin nii selles põhiloos sees, et mängisin kogu aeg seda edasi. Mm-hmm. Ja siis kui ma mõtlesin, et toh, võiks nüüd lõpuks mingit kõrval asju ka teha, siis ma avastasin, aga kuule, mul on seal mingi 20 punkti jagamata. Aga oli sul tunne ka, et mäng läks raskemaks teha sellele? Ei, asi ongi, kõige hullem ongi see, et ei olnud. Mul ei olnud mitte mingit nagu mängitavuse vahet ei tekinud. No jah, seda võib selgitada sellega, et need olid esimesed tunnid. Aga eks see veits muret tekitav on, kui sul antakse punkte, mida jagada ja siis selgub, et see on selline näitlik jagamine, et näe, meil on see element olemas, aga mängu loogikat see väga palju ei mõjuta. Mm-hmm. No selles mõttes pikemas perspektiivis muidugi mõjutab, et kui sa paned sinna mingi punkti peale, et sa kõpas seda meetri kõrgemale. Ma olen kogenud mõne mänguga veel seda, kus ma teine kord meelega ei ole vaata punkte pannud ja siis tavaliselt on see nagu see murde punkt tulnud kuskil mängu lõpus. Ja ma arvan, et ilmselt selle Cyberpunkiga oleks sama, et kui ma ei paneks kuni mängu lõpuni need punkte, et võibolla siis mingi ala lõpubossi juures tekiks mul juba probleem, et on veidi keerulisem. Mm-hmm. Aga hetkel, mul on loo osas võibolla üle poole tehtud ja senimaane ei on nagu küll mingit siukest erilist nagu vahet sees. Pigem mõjutas see, et kui ma sain parema relva. See ma ütles küll. Sa oled 20 tunni mängid ja sul on pool lugu läbi. Üle poole, ma arvan. No ma olen sinna ikkagi kõrval asju ka teinud. Ja põhilugu ei ole väga pikk. Ja põhilugu on kuni 20 tundi. Aga siis ma olen, seda on arvesse võttes, mina olen päris pikalt siis mängid, et 17 tundi ja mul on proloog läbi. No sa oled lihtsalt teinud kõrval asju. Okei, ma olen väga rahul oma eluvalikutega. Aga ei, Cyberpunki suhtes jah, et seal on palju sellised imelike valikud, juba see tegelase välimus, et esiteks see on FPS mäng. Milleks panna üldse rõh tegelase välimusele, kui sa näed seda menüüs ja peeglites? Okei, ma saan aru, nende kahe asja peale, selge. Aga ei, aga oleks võinki olla ju need karakterid, kes sul selle cover arti peal on. Jaa, näiteks see by default on sellised riided või välimused, aga praegu ongi see, et Mul tekib mingi nahaalne soov oma tegelast riietada lahedalt. Ja ma ei saa seda teha, sest ma pean mingi täiesti fucked up shit mingisugused riide kombinatsioonid panema, sest needel on kõige suuremad armor statsid. Ja siis mu tegelane välja nagu mingi mordis. Mis selle lahendus on või? Noh. Ravaate numbrid. Ole pohvi. Ja mina teen nii. Ma ei viitse nagu väga numbrid jälgida, ma lihtsalt panen selle selga, mis mulle meeldib ja et tegelane oleks tuus. Et teine asja oleks see, kui mängus oleks võimalus oma valitud garderoobi versiooni nagu salvestada. Et iga kõrku tuleb võitlust, ma lähen lihtsalt menüüsse, vajutan versioon 1, panen selle kõige parema selle armoriga versiooni peale, lähen võitlusesse. Ja pärast võitlust panen siis selle tavapärase stiilse moodse järgi tagasi selga, millega täna või ringi ei. Versioon 1, Mordisant, versioon 2, The Cool Guy. Sest tegelikult võitluses saanab ju tunda, et kui ma... Sul on vaja, sul on vaja seda Animal Crossing, kui sa vaata see, sul on see kuriti Magic Wand, mida sa keerutad ja siis saad niimoodi teise kostüümi panna, sul on seda vaja põhimõtteliselt. Täpselt. Aga mul ongi see, et kuna mu tegelane lahe välja, siis ma meelega panen ta riid, et ta näeks ise ka nagu lahe välja, sest mina ju ikkagi mängin temaga ja mina, isegi kui ma ei näe mängu jooksul kogu aeg tema välimus, siis ma ju tean, mis ma olen nagu talle selga või umbes pannud. Aga ikkagi kombatis saanab tunda, et kui mul on mingi low armor, mingi suvalised püksid jalas, no siis ma saan just rohkem peksa. Ja ma tunnen selle kohe ära. See oli õlle krooks praegu. Jah. Oli tulemas. Oli küll, jah. Eile reaalselt. Hommel lühendatud tööpäev. Eile reaalselt ma mängides vaatasin, et
milline mu karakter välja näeb. Ja siis ma pidin ka tunnistama, et mu tegelane nägi välja siis, noh, tal oli see samurai kiiver oli ja siis töölised unged. Ja sõnaga, roosad tunked olid seljas, et siis ma olin väga rahul. Yeah. Mina keskendun alati lihtsalt sellele, et mis näeb äge välja. Sellepärast ma viskisin absoluutselt kõik mütsid nahku. Ja need kõik mütsid näevad üsa halad välja, jah. Ma olen sellega täitsa välja arvatud. Ei, kõik näevad halatud välja, jah. Maskid on ägedad tihti peale, need kaasimaskid või siuksed... Mis seal on siuksed jaapani pärast? Päikseprillid on päris lahedad. Ma võssin eile endale roosade klaasidega päikseprillid, siis nägi siuke ehe pornokuin välja ikka. Ja, õigus, jah, teil on mees tegeles. Ei, Stenil on naistegelane, Allan on... Või, oota, kelle see naistegelane oli? Stenil on, jah. Okei, okay, jah, siis on õige, siis ma mäletan õigest. Ja võist imelik kõige mängida niimoodi, et kuule ma riietan oma tegelast mingi nii. Valime talle siis kollased rinnahoidjad ja nii ma panen talle siis selle armori peale, aga ma tahan, et ma ei tea, armori värv läheks kokku siis tume pükstega. Siis ma paneme lühikesed püksid ja et no, vahepeal on tekinud tunne, millega ma tegelen. Miks ma juba mingi kübermungi saiko hulle ei tapa, miks ma riietan oma tegelast? Ma ütlen sulle selle peale, et sa ilmselt elad enda seda lapsepõlve... võibolla siukest puudu jääki siis välja, et sa ei saanud barbidega mängida ja siis sa nüüd keha paned enda naiskarakterile riideid selga, valid trusikuid talle. Ei, see on võimalik, jah, et minu lastepõlve said puudu barbid just. Et, ega mul läheb mingid Kenje või mis iganes see barbide mees vastata on. Neid ka ei olnud, ega Action Man ei olnud, mul olid, ma ei tea, mis mul olid. Action Man? Oli Action Man või? Iga animatsiooni ja multika sellega temast. Action Man. On meeles. Oi, pliin. See on hea. Mina lihtsalt lähtan tavaliselt niimoodi, et tegelasel all ei ole midagi ja siis tõmbad lihtsalt jakki peale. See on hea kombo. Ja siis tavaliselt on neist lahtine jakk. Jaa, ma olen seda ka teinud. See näeb väga awesome sauce välja. Meenutab seda Total Recalli kohati. Ja siis oli nagu kurb, et ma ei saanud oma tegeda selle kolmandat tissi panna, nagu Total Recalli selline. No. Öeldaks, et mängud on kõigeks võimelised, aga kolmandat tissiks mitte. Ja. See tuleb, see on siis, kui generatsioon lõppema hakkab, siis nad leiutavad selle tehnoloogi lõpuks. Ja. Ja see mooditakse sisse vahepeal. Ma ootan seda moodi, kus ma saan keeratine ringi käia. Ja tõenäoliselt see tuleb. Üks asi, mis mulle nagu iga päevaga aina rohkem hakkab pinda käima. Olsa ma tahan enne kiirelt ära maininud selle, et vahepeal tuli see 1.05 patch välja. Mis keeras? See minu jaoks ei tähendab mitte sittagi. Kõik on täpselt sama, mis enne välja arvatud sellega, et nüüd tuleb mul peaminüüs, tuleb iga kord mingi user settings error ja siis ütleb, et default settingud pandi tagasi. Mida iganes tähendab, ma eeldan, et mingid kuradi filtrid ja need asjad, mis maha võtsin võib olla. Aga muus osas on hea täiesti olematu muutus, ikka jätkuvalt crashib, jätkuvalt on linn tühi, jätkuvalt on juhkralt palju graafilisi ja audio vigu. Ja siis jõudes tagasi siia algusesse, see, mis mulle juhkralt pinda käib, on asjaolu, et kükitamine, siis nii-öelda hiilimine, ja dialoogi vahele jätmine on mõlemad sama nupual ja jõhkralt tüütu on see, kui sa oled parasjagu kükakil ja siis tuleb mingi dialoog vahele ja siis mõtled, heakene küll, ma seisan püsti nagu päris inimene ja siis sa vajutad seda nupu ja ta jätab selle kuradi jutu vahele ja siis mõtlen, fucking lihtsalt lase mul püsti tõusta. Nupud said pullil otsa. Siuksed asjad on mul ka juhtunud. Siuksed imelikud nagu artefaktid või siuksed nagu poolikud animatsioonid jäävad kuskile lukku näiteks või mingid imelikud liikumised. Ja keegi pani korraks mängu ju kolmanda isiku vaatase ka, siis see nägi välja nagu mingi Cronenbergi õudus või siis, jah, Cronenbergi õudus, jah. Või siis John Carpenteri õuduste tingist, et see tegelane on näha, et ta ei olegi kolmanda isiku vaatas loodud. Aga ma olen kuulnud küll, et see mäng pidigi esialgu olema kolmanda isiku vaates,
võeti otsus , et me teeme siis esimesi kohates . aga mingid elemendid jäid kõik sisse , mis on ikkagi loodud tegelikult esialgsele versioonile . ehk see ka siin . no ma arvan , et me selle koha pealt , et aasta pärast on see mäng fantastiline mm-hmm. . nimetame seda 2021 aasta parimaks mänguks . ma olen lunastanud kõik patud no. . räägime sellest kui uuest , uuest Witcheri 3-est . no ma ei tea , kas ikka nii drastiliselt läheme . no ma ei tea , tahaks loota , et CD Projekt Red kuidagi lunastab oma patud kõik . no ja kui nad lihtsalt muudavad selle žanri ära juba ja loobuvad mõttest , et see on rollimäng . no jah , aga samas see ei ole ju . isiku vaates tulistamismäng on see pigem . Ja, no ei , no seal on mingid siukseid okay. olemuslikke vigu , millest ei saa mööda vaadata isegi siis , kui sa mingi need tehnilised probleemid ära paikad . Jah , selles suhtes , et ma arvan , et see mäng tahab võib-olla veel hästi palju toimetamist , mitte isegi selle tehnilise praagi osas , vaid nad ilmselt võiks patch idega sinna mingit nagu muud asju ka sisse tuua . et see kuidagi nagu kohati tühi tundub see mäng . Mitte selles suhtes , et ta , noh , ma ütlen , et lugu iseenesest on väga hea , kõrvaltegevused on väga head , aga miski on see , mis tekitab siukse nagu tühja tunde selle mänguga . vot seda kogemus mul üldse ei ole , et tühjused on ju mitut sorti , üks on see , et võivad tänavad olla inimesi täis , autod sõidavad igal pool . see ei tähenda , et see mäng oleks väga , et ta ei oleks tühi . Selles mõttes , et kui inimesed käivad ringi ja sa ei saa nendega kontakti astuda , siis see on ka päris tühi tunne tegelikult . aga minu kogemus pigem on see , et sul on kogu aeg kuskil mingi tegevus on toimumas , et on kuskil mingid politseinikud ründamas mingisuguseid hulle inimesi . või on mingi juhusliku missiooni peale sattunud või on jälle mingeid inimesi hoitakse kuskil kinni , et mul on just tunne , et kogu aeg kuskil midagi toimub selles maailmas . ja mina saan sellest osa võtta , kui ma tahan . ma tahaks , et oleks veel rohkem küberpungilikum , et mul on sihuke tunne , et seal on natuke nii-öelda näpuotsaga seda teemat peale raputatud , aga hästi paljud nagu loojupid ja kõrvalmissioonides on ka seda teemat , et need on lihtsalt täiesti tavalised sellised juba natukene varem nähtud , kirjutatud , kuuldud lood . ja siis ainsa vahega , et nad on just selles maailmas ja et ühe tegelase kuradi silm on roboti silm . Cyberpunk . seal on nagu tegelikult üks jõhkralt hea kõrvalmissioon , mis mulle meeldis , mis oli nagu totaalselt selline küberpungi paranoia , oli Dream On . ma ei hakka seda sisu praegu ümber jutustama , aga nagu seal korralikult mängiti siis selle maailmaga ja kõigega , mis nagu seal tehnoloogiliselt on võimalik . ja seda võiks tõesti nagu tunduvalt rohkem olla , et seal on mingi kuradi aeg-ajalt leitakse mingeid häid mõtteid ja siis ülejäänu lihtsalt see , et kõik vennad näevad välja nagu poolenisti robotid , aga teevad täpselt samu asju , mida me teeme aastal 2020 . Lihtsalt number on 77 seal . seda küll , jah . jah , seda võib isegi nimetada mõnes mõttes nagu kasutamata võimaluseks . ma ei tea , Ragnar , selles suhtes , et ma ei tea , kuidas sa arvad , aga selles suhtes , et Cloudpunk oli nagu võib-olla kandis seda küberpungilikku atmosfääri veits paremini edasi . no mul on veel võib-olla seda nagu vara öelda Cyberpunki suhtes , aga Cloudpunki ma küll kiidan selle koha pealt , et Cyberpunki , ütleme , küberpunki kui žanri ärakasutamine on . Suurepärane seal tõesti . Et juba eos see , et sa lendad ringi oma autoga . Et see on juba üks asi , et sa oled kogu aeg keskkonnas , mis nii küberpunk üldse olla saab . Ja ma ei peakski keskkonnas ilma , noh , selles mõttes , kui me räägime Cyberpunkist , siis jah , sa sõidad autoga , kõnnid mööda tänavaid . Et see on tegelik tegevus , mida ma saan teha GTA 5-s . see ei pea olema selleks küberpunk maailm . Aga jah, praegu ma olen Cyberpunkis vähe saanud teha asju , mis defineeriksid küberpunki kui žanri .
Et ma tahaks juba, kas ma saan autoga kuskil lennad, noh, lendavad autosid seal vist ei ole. On küll, mingid laevad nagu on. Ja, ja seal on nagu, teoreetiliselt on, vähemalt väidetavalt on minul isiklikult. Aega ajalt on, kui ma olen kuskil kõrgemal kohal, siis kostuvad kõrvadesse helid, mis peaksid viitama sellele, et minu peakohalt lendab üle mingi suuremat sorti õhulaev või väiksemad õhusõidukid. Ja siis ma vaatan taevasse ja see on tühi. Aga jah, teoreetiliselt peaks olema. Aga mängus siis vähemalt sinu kogemuse põhjal ei saa lambist varastada mingit masinat sellega ringi lennata. Ei seda küll mitte. No võt, et noh, see ongi nagu, mida suurem mäng seda nagu limiteeritum ta on, et see Cloudpunk jällegi omakorda võttis kätte, et tegi lihtsalt mängu selles, kuidas sa oled taksojuht selles maailmas, kasutada seda tehnoloogiat ja selle ülesandega sai hakkama, et tal ei olnud mingi 100 000 erinevat teist ülesannet, mis ilmselgelt küberpungilele on. Aga no vaatame, ehkki siin tuleb mingi DLC, et samas eks see on ka umbes niimoodi, et jah, küll DLC tuleb ja teeb, aga no, miks te kohe seda ei teinud, siis miks peame seda ootama? Mhm. See on jah, suge jõhkralt messi teema. See on umbes sama, kui oleks Ridley Scott oleks Blade Runneri teinud ja mitte teinud selle replikantidest. Ta oleks teinud lihtsalt uurijas, kes uurib mõrva. Noh, täiesti absurdne. Nagu sa teed siukse maailma mõtled välja, mis seal oli aastal 2019 või midagi. Ja ei kasuta seda maksimaalselt ära. Seal olid lendavad autod, seal olid replikandid ja Descartes ise oli replikant, siis on siuksed huvitavad ideed, kõik tekisid. Aga veits on jah, Cyberpunkis seda tunda, et miks te rohkem seda žanri tunnused ära kasutada, inkorporeerid seda kuidagi loosse rohkem peale nende tuntud nagu tuttavad asjade, mis me oleme mitme kordi mujal näinud. Ot siis. See on sit mäng. Mis rämp see on? Jeesus Kristus. Tahan enda raha tagasi. Ta on väga hea mäng, mis tekitab liiga palju vastakaid arvamusi. Jah, aga meelelahutuslik ja lõbus on ta sellegi poolest. Ei muidugi. Eriti need paagid. Selles suhtes, et ega ma ei otseselt ei kahetse selle mängu ostu, lihtsalt mul on äärmiselt kurv meel selle üle, et ma ossin nagu mingi testprodukti. Noh, keegi pidi ju testima, vaata. Ole õnne, eks sa olid selle au osaliseks. Jah, juhei. Nagu, nagu ütles üks Twitteri kasutaja, kes pani, see vist oli Washington Posti mingi ajakirjanik, kes pani mingi video kõikidest naljakatest glitchidest ja siis pani juurde, et praegu on just see aeg, millal sa peaksid selle mängu ostma. Mitte siis, kui kõik need glitchid ja vead on katunud. Praegu sa pead kogema seda ise. Minu kõrdi, ma PlayStation 5 on põhimõtteliselt see kõrdi ketas on täis erinevaid videoklippe sellest, kuidas mu mäng katki on. Ei, mul on ka see Shadowplay kogu aeg on peal, et ma saan kohe mingi Alt-P vajutada, kui hakkab tulema midagi. Toi on silma peal. Selles jaht on kõige lõbusamas perioodis üldse praegu. Samamoodi nagu Witcher 3 tuli välja, sest oli esialg, oli väga lõbus. Puhuselt sellepärast, et sul tegelased debousisid ringi ja mingid imelikud asjad toimusid ja mingid kvalitsed spoonisid suvalisse kohta ja toas sadas vihma kogu aeg ja tegelased jumali õlisid kogu aeg ja kõik on nagu ära unustanud selle. Aga mitte ära unustanud, vaid kõige nii palju andestanud Witcher 3-le. No samas Witcher 3 ei olnud ikkagi nagu nii hull. Täpselt ta ei olnud nii hull ja ta oli tegelikult 99% oli ta suurepärane mäng kohe, kui ta välja tuli. Et seal jah, nii suuri ma arvan, et asi on osaliselt selles ka, et kui sa näed, kuidas CD Projekt Red seda mängu, ehk siis Witcher 3 aastate jooksul niivõrd korralikult silus ja lihvis ja sellest aina parema kogemuse tegi, siis sa automaatselt eeldad, et nad oskavad sellest õppida ja ei tee samu vigu enda järgmise projekti puhul. Isegi hullemaid. Või siis isegi hullemaid, jah. Oleks nagu loogiline, nagu minu arust. Ja. Ühesõnaga, ma eeldan, et Cyberpunki teemad, vähemalt mänguelamused said praegu hetkeks üles loetatud. Joona alla, jah. Aga ei, ma võin nii palju mainida, et Assassin's Creed Valhalla RTX 3080 peal on väga ilus, eriti kui sa mängis seda 4K's. Kummaline on see, et ta ei jooks. Lõpuks on, et ei, ta oli enne ka väga ilus, mis asja, 1080p, Full HD on ikka väga kena. Mitte midagi pole halva öelda. Ja mõtlen 4K-s lõpuks, Jah, aga... Päriselt 4K-s.
noh , päriselt , enne oli 1440p , ja. Aga tal niikuinii seda raid racing'ut ei ole , selles mõttes , et rohkem temaga mängida väga ei saa , selle koha pealt graafilise nõudeid . aga ta ei püsi 60 peal , ta jookseb kuskil seal 50-60 vahel . ja mingid tüübid mängisid seda 8K peal 3090 kaardiga ja seal vaevu said 30 kätte või midagi mm-hmm. Mitte nii hull vist ei olnud , aga noh , 60 ta kindlasti ei olnud . Et Assassin's Creed on ilus mäng , pole midagi öelda , ja nõudlik mäng . on . mis tuletas meelde , et ma pean nüüd Horizon Zero Dawni panema ka tööle korraks , et vaadata , kuidas see jookseb mm-hmm. uue kaardiga . siis ma panen Cyberpunki peale . jaa , Death Stranding . ei , mitte Cyberpunki , vaid jaa . ei , Death Stranding jooksis juba enne hästi . Panen Cloudpunki peale , sest mul enne see first person vaade ikka lääges päris kõvasti . ei , aga see nüüd sa pead Death Strandingu sellepärast panema , et sinna tulid need Cyberpunki , vaata need kuradi asjad . jah , seda oli päris suur kogus , ma vaatasin , update oli mingi 34 gigabaiti wow. . Et sinna tulid jah , siis mis see oli , see mootorratas tuli , mis on vähemalt , värvid tulid peale , siis Cyberpunki värvid . ja siis said vist , ma ei tea , nokamütsi või mis seal veel oli , mingi . ei , seal on see Silverhandi käsi . jah . Yeah. Missioonid , Silverhandi kuradi need fucking päikseprillid ja siis need tüüpilised need kuradi jooned , vaata , need Cyberpunki yeah. jooned üle yeah. näo . jah , täpselt , et ma peaksin jah selle ära ka testima . just . jep mm. . aga . kellel võimalus on ? liigume edasi . veel mitte . Mina mängisin paari viimase nädala jooksul , mängisin natukene Bloodborne'i . Kirjutasime vahepeal siin artikleid sellest , et millised olid parimad PlayStation 4 mängud ja millised olid eelmise konsooli generatsiooni parimad mängud . Bloodborne oli see mäng , mis mõlemas artiklis üles loetleti . ja siis mõtlesin , et kurat , nagu tahaks mängida , ma nagu mäletan , et see oli väga hea . siis ma läksin tagasi ja see on kuradi väga hea ikka . Mm-hmm. ma suutsin sel korral saavutada seda , et see esimene , kõige esimene vastane , kes reeglina siis uued mängijad ribadeks kisub , see hunt seal doktorihärra juures või kus iganes , eks ole . Selle suutsin paljaste kätega maha võtta . Ma tundsin ennast nii uhkena wow. . Jah , aga kahjuks Cleric Beast esimese korraga ei langenud ja siis ma naasisin Cyberpunki juurde . Mm-hmm. Okei okay. mm-hmm. aga jõhkralt hea , jõhkralt äge ikka , jätkuvalt mõnus see feeling , see viktoriaanlik Inglismaa , need siuksed masendavad toonid , see huvitav , ent imelik nii-öelda see taustalugu , mis seal vaikselt lahti rullib , see on kõik nagu sihuke nii-öelda uuesti kogemisel on ka jätkuvalt sama tuus , kui ta esimest korda oli mm-hmm. kõik see , et mis see kuradi The Hunt on ja miks need tüübid seal tänavatel patrullivad ja mingeid asju põletavad ja see müsteerium jätkuvalt toimib . ja mängitavus on ka väga hea , nagu inglisuudlus , ma ütleks selle peale . lihtsalt on raske mäng . Kas ta PlayStation 5 peal jookseb nüüd kuidagi paremini või on tal mingi . lukus 30 FPS-i peal . ta on 30 peale kinni pandud jah , seal oli mingi . seal on . ma ei mäleta , kas keegi häkkis ja 60 peale . seal see PS4 Pro peal oli see häkk , et sa panid konsooli enda sisemise resolutsiooni 720p peale , siis oli peaaegu 60 kaadrit sekundis mm-hmm. . Okei okay. aga noh , visuaalselt . The Last Guardian oli see , mis ilma patch imata , kui sa paned selle PS5 peal plaadilt tööle mm-hmm. siis on 60 . okei . jah , muidu on 30 , muidu on nagu sihuke halb . päris jah . või siis see nagu üks spetsiifiline olukord , siis sa oled nagu kuradi mäel omadega mm-hmm. . jah , need olid mängud sel nädalal , tõenäoliselt saame Cyberpunkist rääkida veel järgnevatel nädalatel . siis , kui meil hakkab see läbi saama ja Ragnar lõpuks ometi proloogist välja jõuab . ja , ma olen juba proloogist väljas , aga thanks , et . väidetavalt . bussi alla viskad , ja . ei , ma olen , ma pean praegu Judy juurde minema . ei , räägi , muidugi oled .
ma võin sulle kirjeldada, ma pean, Judy tahab, et ma tuleksin talle külla, ma otsin taga seda Evelyn Tuckerit. Jah, teda otsin taga. Ja siis see Yoshimitsu või mis ta nimi on, tahab, et ma tuleksin talle külla. Mitte seksima, juttu rääkima siis. Ja te saate nii kuni avalikus kohas kokku, seal ei olegi võimalik midagi muud teha. Nii, aga enne veel kui me uudiste juurde liigume, siis level1.ee, sinna hakkasid ilmuma meie käesoleva lõppeva aasta parimate mängude edetabelid. Mina olen juba enda oma avaldanud, Kaspar on avaldanud, tõenäoliselt on täna homme veel tulemas. Ja järgmisel nädalal ka youtube.com/level1.ee, seal on teine osa sellest, kuidas Andri ja Sander mängivad läbi GTA Online'i Caio Perico heisti. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, ei leidnud ühtegi, tõmbasin suure kriipsu siia lihtsalt. Mitte ühtegi mängud olulist. Ei tule jõulud ajal välja või? No kõik on juba raudselt tuleb, aga mitte midagi sellest olulist. Kohe leian sulle. Mis see vahel jätsis? Ja Steamist tuleb mingi B-täis mingeid indie mänge, kus sa oled pixel graafikaga hästi low qual pixel graafika tulistaja tüüp ja sa lähed paremalt vasakule. Aga sa mõtled seda Earth Defense Force? Ei, ma mõtlen lihtsalt üleüldiselt. Aga siin 23. muidugi ei loe, jah, ma saan aru. Aga Who's Your Daddy tuleb välja. Aga see on 2015 aasta. Remake tuleb välja. Saad aru, tegid 5 aastat hiljem remake'i. Online multiplayer simulation video game. Who's Your Daddy? Ok. Selge. Ja 23. detsembril tuleb välja ka Super Meat Boy Forever, mis on esimese Super Meat Boy järg. Ja me vist rääksime eelmine kord sellepärast, et siis toona oli veel planeeritud ja 24. peale saada, nii et kuupäevaliselt jooksis see kokku. Nii, aga me põhimõtteliselt võime rääkida edasi Cyberpunk 2077, sellepärast, et mitte ainult ei ole mäng katki, aga ka terve stuudio on katki ja kõik suhted erinevate firmade vahel on katki ja suhted mängijate ja firmade vahel on katki ja absoluutselt kõik on nii katki. Kaos, täielik kaos. Taaline kaos. See on nagu irooniline, et Cyberpunk 2077 samuti nii-öelda selle 2020. aasta shitshow alla kuulub. Kaos mõttes. Jah, seda ei odanud ilmselt mitte keegi. Jah, seda küll. Aga oota, kui me teeme siis kokkuvõtte, et Sony võttis tagasi, et Sony ei müü enam. Ei müü, võttis maha. Füüsilised koopiad on mujal maailmas on hakatud ka neid tagasi ostma. Aga kas siis retail poodide poolt või siis on CD Projekt Red ise? Ei, retail. CD Projekt, mis ta pakkus ka midagi. Jaa, selle kohta ma lugesin, et kus sa lähed vastavale veebilehele, mis neil kodukul on antud või Facebookis on antud, sa tõestad seal formis kuskil ära, et sa oled sa ostnud näite checki, mis iganes, sa saad refundi. Aga nad vist su mängu jätavad sulle alles ju. Nad ei võta su füüsilis, sest mida teeb üks Poola stuudio sinu tuhandete mingite mängukarpidega. Ja, mis on lahti kistud ja läserdatud. Eks siis sa saad raha tagasi, aga karp jääb sulle. Nüüd on küsimus, et kas nad sinu PSN-i kasutajad lihtsalt blokivad mängu ära, et sa mängida ei saaks, sest sa saad raha tagasi võtnud. Saanud tähendab juba. Või need jätavad sul mängu alles ja näpi seda. Eks siis tegelikult teoras saad edas mängida. Eks siis tasuta mängida. See tuleb nagu veits loll plaan nii või noh. Siis järgmine see oli see, et Xboxi pood ei võtnud mängu maha. Aga sinna tuli eraldi teade, et hoiatus, et mäng on katki. Ja saab refundi. Nemad pakud ka refundi. Jah, täpselt. Eks siis, jah, täitsa. Vaat siin on kõige hullem asi on see, et Microsoft kulutas räigelt raha selle nii-öelda promohoiguste peale Cyberpunkil. Tehti ju eri mudel, tehti konsoolist, noh, pult ka, eks? Ja siis, noh, lihtsalt oligi see, ei, minu silmis nad oleks pidanud nagu just selle maha võtma, et kuna nad on nagu nii palju raha raisanud ja siis tuli siuke poolkõva toode sealt välja, et siis
ma lihtsalt siia . nojah , aga samas . samas sul on see teema , et sa jätad enda klientidele valikuvabaduse , et kas nad soovivad riskida . osta endale sihukest katki toodet . Ja täpselt . ja , jah . ja siis nagu , siis oli vaata see , te eelmine kord rääkisite ka sellest , et need CD Projekt Redi enda töötajad siis olid selles koosolekul ja . pärisid siis küsimusi ja pärisid , küsisid aru , et mis toimub . et miks . see tuli vist vahepeal välja või ? aa , vist tuli vahepeal jah , et see oligi jah , see Zoomi koosolek ja siis meediasse lekkisid need kommentaarid . et inimesed reaalselt su koosolekul küsisid , et miks te andsite meile nii absurdsed kuupäevad esiteks . ja miks te ütlesite investoritele , kõikidele asjaosalistele , kes , mis puudutas nagu mängu ostmist . ja turundust , et kõik on terve ja kõik on korras , kõik on parimas võimalikus korras . et see oli see üks asi ja nüüd siis tuleb välja , et investorid on jumala vihased selle peale , et neil on valetatud . noh , neil on samamoodi valetatud nagu publikule siis , kes ostab seda mängu . ja no kaevavad siis kohtusse ja projekteeri põhimõtteliselt noh , vale informatsiooni levitamise eest . selles osas on . sellest nagu konkreetset otsust ei olnud , aga nad olid küll sellised , et seal mingi üks oli see Poola advokaat , on ju , kes uuris , et kas nagu tasub , on ju . et ollakse pettunud ja siis teine oli see New Yorgi büroo , kes minu meelest on enne ka olnud mingite videomängu teemadega esiplaanil . see oli ka kohe niimoodi uhkelt , et me oleme valmis kaitsma aktsionäride huve . Aha. Ei , selles suhtes vaata , siin ongi kõige nukram on see , et see on kahe otsaga asi . esiteks noh , investor vaata ju tahab mingil hetkel juba investeeritud raha pealt näha tulemusi . siis sul on surve , et sa pead selleks mingiks ettenähtud aeg selle mängu välja andma . pead tõestama talle nagu selle mängu edu . ja siis , kui see selgub , et ei ole edukas . nagu Cyberpunk , noh , Cyberpunk on küll edukas , aga lihtsalt see negatiivne vastukaja on väga suur , et siis ongi see , et investor ei ole rahul sellega . ja siis hakkab nii-öelda seal noh , mingeid investeeringuid kindlasti tagasi nõudma . et see ongi nagu väga sitas olukorras on hetkel see CD Projekt Red selles mõttes . üleüldiselt , aga jah , sellest ma ei saa aru , miks nagu üleüldse see CD Projekt Redi juht nagu valetas esiteks eelmise generatsiooni konsoolide kohta , et see on täiesti toimiv , jookseb üllatavalt hästi . et ja üleüldiselt , et miks nagu ei rõhutud üldse nagu konsooli versioonile . no ilmselgelt nad tegid rõhusid ainult siis uutele konsoolidele ja siis arvutiversioonidele . ja ma ühe sõbraga rääkisin ka sel teemal tegelikult ja ta ütles ka , et see on aastate pikkuse nagu töö tulemus tegelikult . nagu disaini filosoofia või mängu tootmise filosoofia küsimus , et kogu aeg on olnud niimoodi , et tehakse mänge erinevate põlvkonna konsoolidele . Ragnar , selles suhtes , et tegemist oleks pidanud olema tegelikult mänguga , mis oleks ilmunud eelmise generatsiooni masinal esialgselt . nojah , seda küll . sellel momendil ei olnud ju meil üldse uusi mängumasinaid olemaski . See oleks pidanud ju selle aasta aprillis juba väljas olema , see mäng . no täpselt , aga selle asemel , et noh , siin ongi see probleem , et esiteks nad oleksid pidanud seda tegema täpselt nii nagu Rockstar tegi GTA 5-ga . Lased ühele , lased teisele , lased kolmandale ja teed seda 3 aastat jutti . ja müüd väga hästi . Täpselt , sest sul on aega keskenduda ühele konsooli versioonile . See , mida nõuab PlayStation 4 või Xbox One on täiesti erinev sellest , mida nõuab PlayStation 5 ja Xbox One Series X või siis arvutiversioon . Et sul on aega individuaalselt tegeleda nende platvormidega . Aga kui sa teed kõik korraga , no siis nad ühel hetkel hakkavad ju otsima , mida , mingit ühist nimetajat . et küll jookseb kõikidel ühtemoodi ja lähtuvad siis sellest . aga tegelikult sa pead võtma iga konsooli vastavalt arhitektuurile nagu eraldi ette , et sinna looma seda konkreetset mängu . seal on mingid omapärad , mingid piirangud , mingid plussid ja miinused võrreldes teistega . aga nad lähenesid sellele asjale nii , nagu siin on paljud stuudiod lähenenud ja sellega räigelt alt vedanud , et ühel konsoolil töötab hästi ja mujal on totaalne nämps . no selles suhtes , et uuel generatsioonil puhtalt ta töötab sellepärast hästi , et brute force'iga nii-öelda riistvaraliselt push itakse sul see nagu ülesse . aga noh , ongi see , et nad . nagu Ragnari veebikaamera . jah , sai uue arvuti külge ja nüüd on kohe palju parema kvaliteediga . et veebikaamera oli mul , on ka uus tegelikult , see on sama , mis ma kasutasin eelmine kord .
midagi pole muutunud , kaamera ja kõik on sama mm. . lihtsalt uus arvuti . aga boost tuli ? Jah , ei , ma ei tea , sul asus Prime , whatever , mingid numbrid ma ei tea , peast mingi Z3 something Prime midagi , ah , ma ei tea . mingid numbrid . jaa , Cyberpunk , jah . et ühesõnaga jah , selles mõttes Allan oli jah , selle koha pealt , jah , selles mõttes õigus , et nad tegid jah , valesti selles suhtes , et kuidas nad lähenesid selle mängu tootmisele mm . -hmm. ja see oleks pidanud olema kõige parem näide ongi tegelikult GTA 5 , et noh , see oli suurepärane PlayStation 3-l , Xbox 360-l ja siis ta oli suurepärane järgmistel konsoolidel , oli suurepärane arvutil . sest miks võeti aega iga asjaga eraldi tegeleda ? no põhimõtteliselt oligi ju kõigepealt tuli ju noh , oligi PS3 360 , siis vist pool aastat hiljem tuli see uuele nii-öelda generatsioonile ja siis aasta hiljem tuli ju PC-le mm . -hmm. vist oli nii ma kontrollin umbes . ei oota , minu meelest oli konsooli versioon oli aasta ja siis pool aastat oli veel PC . sellepärast , et 2015 alguses ilmus PC versioon . 17. september 2013 tuli PlayStation 3-le Xbox 360 mm . -hmm. 18. november 2014 tuli mm -hmm. PlayStation 4 Xbox One okay. ja 14. aprill 2015 tuli PC peale mm . -hmm. ja siis nüüd tuleb jälle . nojah , see eks siis lihtsalt oligi see , et võeti kõigepealt aasta selle uue generatsiooni peale ja siis veel pool aastat PC peal lihvida mm . -hmm. ja kes oleks osanud arvata , müüb nagu muda jätkuvalt . jah ja, , et isegi kui nad kaotasid nüüd väidetavalt siis oma nagu kasumist või sellest kogu ettevõtte kasumist läks kaduma siis nagu miljard dollarit , ma saan aru . või kuidas seda paremini sõnastada , et juhul kui ma seda valesti teen . igatahes aktsiad langesid esimese kuue päevaga niivõrd kiiresti , et nad kaotasid jah , nagu miljard dollarit oma ettevõtte väärtusest . aga vaata , kõige hullem on ka see , et ju tegelikkuses kannatavad kõige rohkem ju töötajad . no nad kõik said preemiumid kätte . ei , ma jah , rahaliselt küll , aga ma mõtlen , see maine just . katsu sa pärast minna CD Projekt Redis kuhugi Activisionisse tööle , et by the way , ma töötasin Cyberpunki kallal , et vaadake , kui katkine mäng see on . ei no ma arvan , et Activision tervitaks neid kui vana sõpra  ja ma arvan , et see nagu nii hull situatsioon ka ei ole , aga noh . aga teil on katkised mängud või ? meil on ka , tere . mitte midagi ei ole muutunud , come on , welcome . jah . aga ei no selles mõttes jah , eks see muidugi mõjutab kõiki ja moraali ja kogu seda . no kuule , mõtle ise , sa oled põhimõtteliselt , mis see oli siis , noh , ütleme , et arenduses oli ta mingi võib-olla 5 aastat . et sa oled nagu 5 aastaga kindlasti väga paljudel läks mingi pereelu aia taha , mis iganes närvid , tervis , sul nagu kõik see ei kannata , siis tuleb veel sihuke sita nikerdis välja , mille eest sa nagu demotiveerid veel ennast , et see on nagu päris kurb . eriti niimoodi , kui su mäng nagu ilmub või noh , kui esimesed arvustused tulevad , sa vaatad , et oi , plää , nagu 10-9 ja Metacritic 91 . ja siis tuleb nagu see launch day ja konsooli versioonid jõuavad letti ja kõik vaatavad , et oi , plinn , mis käkk see on . ja siis samal ajal nagu tegelikult ju sa ise tead , mis sind ees ootab , et sa oled nagu ärevuses , et oi , okei . äkki see vastukaja ei ole nii hull , kui me arvame , aga tegelikult tuleb nagu robinal tagasi . nojah , sest ma ei usu , et nende seas oli neid , kes ei teadnud , et nende mäng on probleemne . et see oli ikkagi teadlik tegu selles mõttes teadlik tegu , et nad teadsid oma töökvaliteeti selles olukorras , kus nad olid parasjagu , kui nad hakkasid mänguga välja tulema . nojah , aga vot see ongi see , et arendajal ei ole sõnaõigust öelda , millal mäng välja tuleb , seda teeb müügiinimene . või noh , juhtival kohal müügiinimene , et tema otsustab selle . jah , need hingetud müügiinimesed on kõige süüdi . kahjuks nii on . Tulles tagasi siis selle koosoleku juurde , seal ju küsiti seda ka , et kas te ei leia , et on veits irooniline , et mäng siin
räägib suurkorporatsioonide vastu võitlemisest ja siis samal ajal on suurkorporatsioon , kes sunnib meid korralikke ületunde tegema . Siis tuli nagu sihuke aga mis mis sa ütles selle peale , see vastab tõele ju sest see pole isegi eoniline , me teame seda väga hästi jah palju kurb , aga naljakas ikkagi võttes arvesse , et mäng suutis pre-orderit ikka kogu oma eelarve tagasi teenida , töötajad said lisaraha , et rahaga neil probleemi nagu ei ole , ainuke asi , mis on hetkel , on maine ja okay, nüüd võib tekkida pikemas nad peavad raha tagasi andma , pluss nad kaotasid ju rahakanali , milleks on PlayStation 4 selles mõttes nüüd see võib jah , tegelikult pikemad suuremad probleemid nagu tekitada . Ma arvan , et tegelikult isegi see , kui PlayStation võtab selle , oletame kuuks ajaks , võtab maha täiesti selle , et see võib reaalselt ikkagi räige kahju neile olla . Sest noh , ma kujutan ette , et esimese kuuga oleks seda PlayStationi peal ikka nagu räigelt ostetud , kui see oleks nagu terve mäng . ei , muidugi . ja seda kindlasti . et eks see paneb võib-olla neid bosse nagu mõtlema ka , et see päris nii see ei ole nagu okei . ehk oleks aeg hakata tegema terveid mänge isegi ma ütleks isegi seda , et pigem oleks aeg nagu aeg maha võtta või siis nagu mõelda loogiliselt , mis on see aeg , mis kulub mängu loomise peale või siis jaotada oma nagu protsesse ikka mõistliku aja peale , et anda lihtsalt kuupäev ette , et olgu homseks olemas , noh , see on ju võimatu selles mõttes . kuupäev ei määra seda , millal mäng valmis saab . ma ütlen , et selles suhtes , mida rohkem ma seda mängu mängin , seda rohkem ma saan aru , et tegelikult see mäng lihtsalt ongi nii räigelt suure ambitsiooniga , kui sa juba seda linna ise vaatad , kui suur see kõik on , detailne see on , et tahes-tahtmata see ongi lihtsalt nii suur tükk , mida nagu selle ajaga , perioodiga , mis nad võtsid ette , et ei saanud hakkama sellega lihtsalt . ja see on nagu täiesti arusaadav . et noh , see kogu selle asja juures , kritiseerimise juures ja tõdemuste juures muidugi ei saagi unustada või noh , vaiba all nühkida seda , et see on väga võimas mäng tegelikult ja see linn on suur ja see liikumine on äge , see lugu on äge , tehnoloogia , mis on sinna pandud alla , et mida mina oma kaardiga praegu nagu kogen , on tegelikult tõesti silmi avav , et issand , kui võimas võib üks asi tegelikult olla aga eks see jääb jah , muidugi loomulikult jääb varju kõikidele muudele probleemidele just mingi päev alla neile kirjutasin ka , et nagu suhteliselt noh , sihuke hale naljakas , et Cyberpunkist saab rääkida sellises Fallout 76-likus võtmes , et seal ei ole ainult see mäng ei ole katki , aga kõik see , mis seda ümbritseb , on nagu selline korralik shit show . varsti põhimõtteliselt loeme sellest , kuidas need kuradi collector's edition'i kujukesed lagunevad koost ja siis on loodusele kahjulikud põhimõtteliselt . mis see Falloutil oli , seal oli see mingi seljakott , mis mingi hakkas mädanema või ? ei , seal oli see see mask hallitas aga see kott oli lihtsalt mingist odavast materjalist , siis nad tegid mingist kuradi kilest selle põhimõtteliselt . see on see jah , vaata millega need mingid turukotte tehakse sulle , et sellest materjalist oli see , millega sa selgus käid ja. No põhimõtteliselt küll jah jah see oli ka ikka korralik , mälestused vaata , ainuke vahe on selles suhtes see , et Cyberpunkis on midagi teha , olgugi et mäng on katkis , seal on ikkagi nagu võimalik midagi teha . Fallout 76-s ei olnud sul mitte midagi teha , sul oli nii sisutühi maailm lihtsalt , et see oli ikka nagu eriti hull . ja et noh , Cyberpunki puhul me saame nii palju uusi asju oodata , et nad räägivad ju sellest multiplayer'ist veel . ma ei kujuta ette , et mis kujul see tuleb või kuidas see tööle hakkab , aga . Järjekordne liiga suur ambitsioon sellise asja jaoks , et tehke nagu palun see mäng kõigepealt üldse nagu tarbitavaks .
et kui praegu on siuksed probleemid . Discord cancel'is see lihtsalt . Aga noh , ei ma usun , minu usk , I still believe in CD Projekt Red , et . ei , nad saavad hakkama , lihtsalt neil on aega vaja nüüd . jah , neil lõi see piss pähe , neil lõi see kuulsus pähe ja raha pähe , et näe , me ei saa midagi halvasti teha , me oleme need äge Poola stuudio , kes on nii palju väärt ja tegime nii ägeda mängu ja . no eks inimesed ilmselt ise ootasid ka seda ja mõtlesid , et see ei ole võimalik , et nad saavad . et halvema mängu teha , et pigem jah , see on sihuke , ma ütlen , et kahepoolne asi , et inimesed ootasid sellest mängust võib-olla liiga palju , samamoodi stuudio üritas teha liiga palju , et . jah , no muidugi ei tasu unustada seda , et kuidas enne , kui lükati mängu edasi kogu aeg , siis internetis kõik mingi , kurat , laske mäng juba välja , mida te ootate , vastikud inimesed , ma teen surmaavalduse teile , nüüd tuli mäng välja mingi , miks te ei teinud mängu lõpuni , kas miks te ei võtnud rohkem aega , nagu otsustage ära siis , mida te tahtsite selle stuudiot lõpuks . no just . Ei no sa unustad ära , et seal vahepeal oli see ka , kui see GameSpoti chick andis mängule 70-st , siis olid , mis mõttes 7 punkti ainult , tapan ära su . aa jaa , ja see oli see enne seda , kui teised olid seda mänginud ja. Jaa , et on tore olla mängur . Jaa , pole varimat aega kui praegu . jah , et saab näha siukseid lugusid ja kogeda selliseid aegu , et . et siis võiks , jah . nii on lood . aga äkki räägime vahepeal positiivsematest asjadest ka . Aga palun . jah , ühesõnaga rääkides müügist ja müügiedust , siis . Spider-man Miles Morales edestas enda müüginumbritega Uncharted Lost Legacy't . oh sa kurat . mis ? eks see on mõlemad, ühe kuu jooksul , jah . mõlemad eraldiseisvad mängud , aga ometigi DLC laadsed . ehk siis selles mõttes on nad sama mõõdupuu peal . väiksemad , kompaktsemad elamused võrreldes enda eelkäijaga . mängu ajaliselt on suht sama pikad ka , umbes siuksed 6-7 tundi pikad mängud . noh , kõik on väga selge ja sellepärast , et ta on hea mäng , ta on järg heale mängule . Ta on PlayStation 5 nii-öelda üks nendest launch mängudest . ta näeb mõlema konsooli fantastiline välja , iga kord , kui ma panen ta PlayStation 4 nagu siin proo peal tööle , mul on sihuke tunne , et  issand jumal , kuidas on võimalik , et üks asi saab nii ilus välja näha ja seal lumi on ka hetkel nüüd ja aga Valhallasse lisati ka lumi , seal on jõulufestival praegu . see oli päris tõus , et ma pean mingit kuradi , mingit sitta pean ehitama seal jõulufestivali jaoks . okei , spetsiifiliselt sitta just . ja seal oli see , et kuule , meil on jõulud , ehita mulle mingi kuradi maja , ma mingi okei, ma siis lähen rüüstan mingi 4 kirikut ja tapan mingi 4 munka , mis ma kõike pean jõulude nimel tegema aga kas mingi üks uudis oli seoses selle Marvel's Spider-maniga ka , et see Game of the Year edition või see tuleb eraldi müügile . Remastered. Ja mis oli ainult selle Miles Morales Ultimate Editioniga esialgu . Ju siis tuleb . see on . ma ei näe põhjust , miks ta ei peaks tulema . Jah , ta on ainult digitaalsena vist tuleb siis jah . ilmselt küll jah . aga ikkagi , et ei ole nagu ühtegi nagu sihukest asja , mis seisaks ees sellel . Mul kahju , et see mäng mul pooleli on endiselt , ma olin samal ajal siis . et mul on Ghost of Tsushima ka pooleli . Kunagi mängid . nojah , ühesõnaga sellised lood . Kusjuures vahepeal siin räägite natukene GTA-st , õigemini meie rääkisime GTA-st , siis saab seda ka põgusalt mainida , et . peale seda , kui see Kaio Perika heist välja tuli , sai piisavalt sihukest positiivset tagasisidet , aga nad mõtlesid selle peale varem ka , et . tulevikus jõuab GTA Online'i rohkem sellist sisu , mida saab ka üksinda mängida . mis oleks siis põhimõtteliselt nagu aseaine single player DLC-le , I guess . It's something . see on lahe , et 7 aastat hiljem on mäng jätkuvalt veel pidevas arengus .
Ragnar kuuleb midagi, mis sa kuulasid. Jah, asi seegi. Ei, lihtsalt mingi graafikakaart võtab tuurid sisse, ma enda, mille peale, nagu Discord lihtsalt või? Erutus. Ma ei tea, midagi. Kõik okay. Ventilaatorid on töös, graafikakaart võttis tuurid sisse ja jahutjakas korralikult tunduma. See on pseudoprobleem seal. Ma arvan, et see on mingi Bitcoin miner lihtsalt praegu. Aga jälle, taaskord. Okei. GTA Online on siuke hea odav asi ja mis on veel odavam, on tasuta mängud. Epic Games jagab neid aasta lõpuni välja. Ja siin taaskord uus nimekiri lekkinud, eelmine kord oli see selline kuidas ma ütlen? Kallimine. Ambitsioonikas lootus. Liiga hea tõsi olla. Kas just liiga hea, aga piisavalt selline nii ja naa. Suur kolmika mängudega nimekiri. See kord on tunduvalt tagasihoidlikum list ja tunduvalt tõesem sellepärast, et 1, 2, 3, 4, 5, 6 mängu neist on praeguseks hetkeks juba ilmunud. Mm-hmm. Täpselt selles samas järjestuses, mis nad on kirja pandud. City Skylines, Oddworld, New and Tasty, The Long Dark, Defense Creed, Alien Isolation, Metro 2033 on salvestamise hetkel väljas. Ja siis peale seda tulevad riburada pidi Tropico 5, Inside, Darkest Dungeon, My Time in Portia, Night in the Woods, Stranded Deep, Solitarica, Torchlight 2 ja Jurassic World Evolution. Mis iseenesest ei ole ka kehvad mängud. Mm-hmm. Kahest mängust meil ei midagi kuulnud, Portia ja Solitarica. Ma ei tea, mis see Solitarica on. Ma eeldan, et see seastub soliteeriga. Loogiline oleks eeldada, jah. Ja sellest aga ma ei tea, aga ma mõtlen, et üleüldine list nagu on ikkagi üsna kobe. On. Metro on väga hea mäng. Tropico 5 on okei, mul pole väga kogemus sellega. Aga Inside on väga hea. Darkest Dungeon on väga hea. Night in the Woods on väga hea tegelikult. Stranded Deep ma pole mänginud, aga olen neid asju kuulnud. Torchlight 2 peaks okei olema fännidele ja Jurassic World Evolution nägi okei välja, kui sa fännad mingite dinosauruste majandamist. No Alien Isolation on samuti. Ja noh, tegelikult City Skyline oli ka täitsa hea mängi, eriti kui sa tasutavad saad selle. Ma vaatasin enne, et Metro 2033 on juba varasemalt tasuta olnud, mul oli see olemas. Ja mul on olemas Metro 2033. Ma mõtlen, ta mul Steamis tasuta saadud Redux-versioonid. Tulnukas on mul olema vist Steamis mingi tasuta versioon kuskil. Ma võtan kõik suvalt, ma võtan uuesti. Long Dark mul on olema samu osed. Topelti keri see. The Spirit. Consume. Lihtsalt consume. Mis on consume? Ma võtan nad ära. Panen nagu kettele, ma ei panen neid. Nad jäävad mulle listi. Kas sa teed ka tulevikus siis selle, et panete kuskile Facebooki marketis selle Epic Gamesi konto müüki ja ütled, et see oleks päris hea tegelikult, tahaks 0 eurot selle. Et mängu tõesti maksnud, aga tahaks mingi 1000 euri saada selle konto. Ja ma olen näinud küll mingit tüübid teha seda. Müüva Steami kontos, et mul on mingi 50 mängu. Kõik on free to play ja tasuta saada. What the fuck? Jah, aga neid on ikkagi 50 tau. See on võibolla eriline ainult selle poolest, kui seal on üle poole need, mida enam ei saa tasuta. Või soodselt. Aga Sten, tahad sa rääkida, mis Xboxi peal tasuta antakse järgmisest kuust? Ja järgmisest ka aastast. 2021 järgmisest kuust aastast jaanuaris jõuavad Games with Goldi sellised mängud nagu Little Nightmares. Esimene Dead Rising. Ma eeldan, et kas selle oli ka remaster või öelda? Kõik, ma ei mäletagi praegu. Mingi Definitive Edition äkki oli? Remastered version, jah, on küll, jah. Kontrollitud. Ja siis King of Fighters 13 ja viimasena siis esimese Xboxi mäng Breakdown. Kusjuures selle kohta ma olen kuulnud huvitavad asjad, et see pidavad olema selline piisavalt janky,
aga samas nagu sa saad esimese isiku vaates ropsida, nii et see on lahe. Meenutab postalit. Aga ta on mingi siuke futu märul, mitte nagu siuke labane nagu postal. Seda ma isegi päris ootan, seda ma olen alati nagu tahtnud proovida. Aga no, nüüd on see võimalus. Kas see üldse kuski mõne muu platvormi peal ka oli või? Minu mõelest vist ei. Peale Xboxiga vist ei. Peaks olema eksklusiiv. Siis võiks isegi võtta selle ja proovida. Piltide järgi tundub siuke asi, mis on mäng. Tundub selline esimese Xboxi mäng. Jah. Seal oli sellised piisavalt. Sest oma pärasid. Tasuta põhimõtteliselt 360 ja klassikalise Xboxi mängud ju jäävad isegi siis alles, kui sul seda subscriptionit ei ole ju. Et selles suhtes tasuta mängude üle ei vaielda. Ma vaatan, et vahepeal on Steam'i talvine soodusmüük alanud. No lõpuks. Sai see on jumala, ära räägi. Lähme vaatame kohe, lihtsalt lettame sisse. No nii. Ja nüüd saame küll rääkida konsiumimisest, nagu lihtsalt tarbige pooleks ennast. Kui ma vaiti on, siis ilmselgelt ma juba laon endale ostukorvi kõike. Nii, vaatame, mis... Wow. Civilization 6, vaint 15 euri. Okei. Kas tõesti läks praegu selleks, et kõik lihtsalt vaatavad, mis tiimis müüja on? Jah. Kõik need mängud, mis meil on varasemalt juba... Olemas tegelikult ja siis... Jah. Noh, kontroll on olemas, Fallguys... Ei mängi kunagi. Aga mul on olemas kõik või need asjad juvitamid lihtsalt. Kuni 5. jaanuarini on võimalik endale sobiv mäng valida ja see ära osta või siis jõuda järeldusele, et tegelikult ei ole teil seda vaja, sellepärast, et mänge on niigi palju, mida te ei ole kunagi lahti teinud. Ja ühtlasi siis on ka võimalik valida hääletada Steam Awardsis mängude poolt. Heroes of Might and Magic 3 HD Edition on ainult 3 eurot. No nii. Kuule, mis sa pärad sellem, sest Dishonored esimene mäng on 3 eurot. Jah. Kui see pole deal, siis ma ei tea, mis deal on. Selles mõttes, et Xboxi peal on see alati juba viimaste soodukate olnud suhteliselt kommi raha eest saadud. Ma pole siia maani raatsinud vasta, sellepärast, et ma tean, et ma ei jõua selle. Kuule, aga esimene Dead Island 5 eurot. Sa saad Xboxil selle tasuta. Sa saad Xboxil tasuta. See oli Game Pass, siis ma ei mänginud seda. No, kes seda üldse mängis? See oli mäng, mille puhul vaata teile ära. Issand, see tuleb äge mäng, saad kätte, miks pask see on. Bioshock, issand, mul kõik olemas. Kasutan seda Ragnari, issand, see tuleb äge mäng ja mis pask see on. Klippi konteksti väliselt ma panen selle Cyberpunki teema alla. Okei. Lõbale. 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 Või siis eraldi nagu trailerina. Jaa. Vaata, et mul on mingid väga veidrad mängud Steam'i wishlistis. Volken, Lords of Mayhem. Hood, Outlaws and Legends. See on see multiplayer asi, mis tuleb Robin Hoodist, jah. Siis on... Mul peaks seal olema see kuretima Train Station Renovation, siis see Airplane Mode, Sex with Stalin, head mängud. Issam, mul isegi Project Cars 3 on wishlisti kunagi pandud. Võid vist ära võtta sealt praegu. 36 euroga ma ei soovi seda mängu endale osta. Sa oled endale Call of Duty franchise osta 100 euro eest. Terve frantsiisi. Kas Activision müüb enda õiguseid praegu maha seal? Tundub, et see on jah, kogu stuudiud on ära vasta 100 euro, siis ilmselgelt pole rohkem väet. Kas Divinity 2 on jälle soodukas? Kindlasti on. Xboxi peal ta oli soodukas igastahes, aga ja. Steamis on ka 17.99. Jah, hakkab vaikselt tooma, jah. Ja esimene osa on 13.99. Deus Ex Mankind. See mind ei huvita, ma ei mitte Deus Ex Mankind, Divided 4.49.
Tuletan meelde, et ma peaks ta tellima. Jah. Eelmises osas ma vajasin veits assi need analoogid. Cyberpunki kohta kasutati kirjeldust, et see on nagu GTA kohtub Deus Exiga. Mm-hmm. Ja siis see Watch Dogsi võrdlus seisnes selles, et täpselt samamoodi hype oli kõva ja siis kui mäng kohale jõudis, oli pettumus, sellepärast, et see oli vähem kui oodati ja see oli natuke katki ja noh, downgrades ja mis iganes veel. Mm-hmm. Mõtlen tegelikult, et tahaks kunagi ikkagi Deus Exi läbi mängida, sest PC peal näeb see mäng võrratu välja. Kuule, aga Dragon Age Inquisition, 10 eurot. Ma sain 5. Kas me tõmbame joone alla või me jäämegi siia hindasid, mis toetama? Jaa, ma usun. Jaa, teeme väikse auksioni siin. Oota, minu, oota, ma kähku vaatan oma wishlisti, kus ma seda näen, et see. Nii, Wasteland 3, 42 eurot. Game Pass, jah. Jaa, ma peaksin selle tööle saama kuidagi. Oota, sa muu arutiga kõidu, et... Windows on sama, jah, selles. See Star Wars Squadrons on ainult 24 eurot. See on hea mäng tegelikult. Okei. Okay. Ei, mul on Windows sama, Death Stranding on 30 eurot, see oli enne ka, ei, enne oli 60. Iga taas... Mul meeldis see, kui kuskil Humblis oli see Kojima Production Sale. Mm-hmm. Siis seal oli ainult Death Stranding, sest neil ei ole rohkem mänge. Just. Ja see on naljaks, et nad olid selle niimoodi sõnastanud. Mm-hmm. Jäge, miks mitte? Mm-hmm. Aga ei, mul see... Xbox Game Store või mis iganes see nimi on, see ei tööta, jah. Game Pass, jah. Et Windows on mul sama ja kart on sama selles mõttes. Mm. Aga ma pean tegema... mingi riis... Selle, ma pean Windowsi uuesti peal installima ilmselt, et ta korralikult tööle saada. Ma olen kõik foorumite YouTube õpetused läbi teinud, mitte midagi aita. Mm-hmm. Et lihtsalt see Microsoft Store kui selline ei tule lahti lihtsalt. See app lihtsalt ei lähe tööle ja ta installi seda. Mm-hmm. Ja kui ma nagu forcein sisse selle Game Passi appi eraldi, siis see ei lähe, ta ei hakka korralikult funksioneerima, sest ta puudub ühendus Microsoft Storyga. Rannan, sa oled piisavalt vana, et teada, et kui sa lihtsalt toorelt külmalt sisse surud, siis ei saagi toimida. Oota, mul läks... Kulaarid läks siit. Okei. Okay. Kadus ühendus ära kõva appide. Okei, okay, tuli väga. Jeesus. Väga lamp. Hea, et saade läbi hakkab saama. See oli kõrdi väga... Mis sa ütlesid, kui ma... Külmalt ei pista sisse. Kui sa lihtsalt külmalt toorelt sisse pistad, sa ei saagi toimida nii, nagu sa soovid. Jaa, see on midagi, mida võib oma lastele ka veida, enne maga minekut. Elu soovitus, sa mõtled, siin ei ole midagi perversset, see on soovitus eluks tegelikult. Ma olen täna liiga palju Peeter Helme uudised lugenud. Et sa oled liiga palju õlut äkki olnud. Ei, mitte seda. Mm-hmm. Et päev otsa lugenud, mida inimese arvad Peeter Helmest. Cancel. Mis teie Peeter Helmest arvate siis? Ha? Kellest? Peeter Helme. Mis taga on? Kirjanik, kultuuri inimene, kes siis mõisteti süüdi... Ah, see on pedofiil või? Ei, ta ei... Kui sa sõnastad no, seda, siis ametlikult on süüdi mõistetud vist alaeelise seksuaalses avaldamises. Ehk siis, noh, üldmõistane pedofiil. Ja siis kirjanike liit, oli vist kirjanike liit, keeldus teda siis välja viskumast, mille peale siis Andra Teede ja Sasha Enno oleksid ise minema. Lihtsalt fuck it, et me ei taha olla liidus, mis ütleb, unustame ära, sest ta on tore inimene ja intelligentne, et unustame ära, et ta mingi ajas mingid kõige oksele ajavamad juttu, mida üldse inimese ei rääkida. Mm-hmm. Enda arvates siis 7-6 aastatega. Väga, väga rits. Ei, ta väitab, et ta teadis kohe algusest, et see on täiskasvanu. Hui teadis? Ja selles isegi kui teadis, siis I don't know, it sounds like a pedo talk to me, nii et... Jaa, sest need tekstid on avalikud ja kui sa loed need tekste, siis see ei tundu olevat inimese tekst, kes teab, et tema aga räägib täiskasvanu.
Mm-hmm. Lihtsalt mingi jutt pärast, et aa, ma ei teadnud, sorry. Ja palju kaitsevad teda selle eest, et aha, ta ei ole tegelikult pedofiil, sest ta ei ole midagi teinud tegelikult. Nagu füüsiliselt. Aga see on see, oota, mis me peame ära ootama siis või? Ootame ohvri ära, mm-hmm. kelle elu on perses, kelle kõige lähedased on perses, ootame selle ära. Ja siis vaatame, mis juhtub. Aa, siis paneme enda süüdi ja mõistame süüdi ja paneme kinni. Igates jah, see on päeva teema on selles mõttes, et kõik rääksid sellest igal pool ja chatides ja seintel ja... Jah, ja nüüd on see jõudnud ka meie väiksesse pedonurgakesse, pedonurga seksiooni. kuule, ei. Ma ütlesin juba ammu, et canceldab ära selle värgi. Pane kinni. Jah, et mul kapu pani Shadowplay salaja tööle, et ta peaga salvestab. No, iseenesest läks Shadowplay tööle, hakkab salvestama. Selge. Ühesõnaga, sellise positiivse noodiga soovime teile häid jõule. Kohtume juba järgmisel nädalal kolmapäeval taaskord, kus me siis teeme selgeks kõik need erinevad mängud, mis tänavu väärisid ühte või teist auhinda. Mm-hmm. Nagu näiteks Von Trappi pere eripreemia parima muusika eest ja nii edasi ja nii edasi. Ühtlasi teeme selgeks ka siis, millised olid või õigemini millised on teie poolt enim oodatud mängud aastal 2021. Kirjutage podcast@level1.ee ja saate veel arvamust avaldada ning me järgmisel nädalal. Üks asi veel, järgmises saates valime ka aasta elitisti välja. Aja, aasta elitisti. Jaa, huvitav küll. Mm-hmm. Seda ei tea, kes see on. Ütleme nii, et sihuke tihe rebimine on praegu seal. Mm, on küll, jah. Nominenti vahel, jah. Iga aasta nimetatakse seda valimiseks, aga valimine kui definitsiooni järgi on, et sa valid millegi või kellegi vahel. Mm-hmm. Et viimastel aastat ma ei ole täheldanud, et oleks olnud aga millegi või kellegi vahel valimist. Ma tahaks viidata asjaolule, et ka Venemaal viiakse läbi demokraatlikud valimised. Tõsi. Ja Putin andis just oma hääle seadusele Venemaal, mis muudab kõik varasemad Venemaa presidendid, annab neile immuunsuse nagu. Et nende vastu ei saa ühtegi süüdistus kunagi teha. Mm. Tagades endale siis korraliku pensionipõli. Ja. Et kui midagi välja tuleb, siis on kohul. Just. Mm. Õige. Aga siukse ausa mõttega lõpetame tänase saate. Kohtume järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.